Se whakamātango fie ai o lupotea polu pale taonga. Ia male musika le nā ua tongi au se se ua langa tila ua whaapulou le tualima whaamalo whai o le whaiva. Ia I le whaasonga au male antu folasa le lofa male anga le lei o le tātou ma te siri le langi ua tongi pātau I le ave lona lofa malona mātango fie. Ia o talafo I le pese lea na usuina le tamo le nifoloa whamai ua tongi o se seu ua langa tila whaapulou le tualima whaamalo whai o le whaiva. Whaamalo atu Samoa ia ele reifo ia soa soluas furu ma le hivo le masina topa. Ua toi o seanga o le tātou whaamavaile ia o ki topa o le masina lona se fulu o le nei tausanga malana fo I tautua malona anga le ia I tātou. O mea mana na ia na au mai o ki topa e whaamana tuai le aso fia o le whanau po le aso tomaiti. Ia mare tele o le aso malo lo e au fia ila e leipa te ia matou ni usila. Marisi ia manongi le lei na mai o ki topa lanto. O le la ua whaasifo. Ua toi o seanga o le tātou tau mawaile ma o ki topa. Aisi o tātou whaafeilo ia November. Masina sfurumutasi o le tusanga. Ia e whaamalo atu e le tau mate e le tau wilo. Tūlanga manuia o se o tātou tunu I le sāwalinga I le reifo iaso ina ua tātou tu vai le reifo iaso lulu le o ngā tutonga le mu o le vai luanga foi o le nei vai iaso I tūlanga foi o tiute o ngā luenga o whaiva foi o lo pale whea ngai ai masi o tātou tunu ai maise foi o le tātiunga whetalo inga tama whanau o Samoa Melea, malo atu whaatalo fatu o wofolofa ma whaatu lima. Ma loa fua ai la ua maua. Ma lo le onosai, ma lo le lava papale, ma lo le whaatoa doa. Ia, malo atu fo I le Tautai A'e. Tiute pa whaivo le de aso. Ia, o le alofa o le tua, whamai upo pese tamaiti, e lo loto, lautele, lo loto lautele e puna fo I whaapuna vai e tafe mai le aso ma le aso o lona alofa e le liliu o tātou e whaimo tātou liliu o le atua e le liliu whaatalo whalea ma o whaatuli mantu I le reivanga o le afiafi ia mai le tātou ofisa au tū E manukau nei, e le osu ia le no le tūlanga o le city, manukau, e o le o tātou I le main city, manukau city. Mari tātou address e o malte mine o le au tere I tauloto ina le tātou address. Ia, ai whaasanga tonu ai le tātou shopping mall, le Westfield Mall. Ia, mau te whaasanga tonu atu ai lava ina, ia, le si tua te lili watu e whaasanga atu I le IRD. Ia e whaasanga tu I le si tu le te whaasanga tonu a ngai hotel si le mele I le immigrations fo I le sa I officer tua I le immigrations I manukau. Ia whaasanga tu I le si tu o le library te tilo ia e whaasanga na I le si tu langi le ana I mātua te tilo atu I le paper factory. Ia e me se fo I la o le Kathmandu o le fishing le shopping le tu mai fale te tele na ia me se fo I o le tama le o le lafo I le ngol tatu fale I pukofe le tele na lua fo o lua misa ma lua fai ia lua ia ina ina il matou office fatalo fale mo o folo fatu le vanga o le fiafi ia au fai ngā luenga te tofi le tua talo fai ma lo le pale alo le sai Talo fashe utama vale nganga pasta waita fata ma tua melody. Ia masia matou ministry the Victory Power Ministry nai marukau. Ia elders fo imati akono mis fo. Ia le pa ia ma walungo se matou kalisia ma lo la fo ile fo lau. Ia fa talo fa it kalisia fia fa fia ngai nga ese misere matou ma tanga so fa tasi fa fia ngai o kilani tai ia patele. Father Michael ma lo Fa'aftai tele tele mana ta ule mea fara mai ko e ano no ro fia fa'aftai tap il palolo na umai. Fa'aftai tele lava.
ia tatou fele inga ngata fo ile se utama fa le nganga fo ia tu inga mala filemoni mal fritua and my old friend Tanielu mamea to ina malolo manu malo ia e mese fo i o le sunga le sea ia Paulo fa talo fatu Reverend Tole for Larry to pai ia fa talo fo i le sunga le fa fianga inga ia Pastor Fieni usila tu loma ia e mese fo i o le fritua so le ele ai maso uiloa li o sio ua tulo te ia le fritua le fa fianga inga ia tu loma le tio songa faikala ku loma ia ia so ma te mafuta atalo fatu na o to ile karesi o tou ia nisi o faafeagai ga e fia pea na tafaiatu ia a misi lou suafa ua te popole e le o misi oe le silafaga a le atua ae faamālō ma faafetei atu taʻitaʻi aoao e kalesia eseese faaululuga e kalesia e fakasā ma le kolisi malua maise foʻi o le metutisi latou ia ma le kolisi piula ia faatalofa atu sioʻu nefiu lea o le suga le fesoasoani o lona tusaga fauʻu lenei inai moamoa a suga le fesoasoani iā pio ioe ia ma siona faletua ma sia lafanau atalofa atu momoli atu o lo faaga lona o le finga o le kilisimasi tesema le fai le faauga ma fai le lauga o le tusitofiga ia malo fai o le faiva ia i laususuga i le fesoasoani ia ua foʻi le faatuatuaga katoliko ia malo fai o le faiva faatalofa atu i le toʻatele o faafeagaigau ma lava to se ekalesia Pastor Willy Papu ia o le faaululuga foʻi o le tatou kalesia sistek ia i le lalolagi faamālō ma faatalofa atu ia lagata i lea faafeagaiga foʻi worship center taʻitaʻi atu outa faletua ia ma le toʻatele lava kalesia foʻi ia iskarisa lo pei o so gatai e pikopo ma ona fesoasoani ia maise foʻi o prestane e fia ia i warota ese paranesi ia faatalofa faapitoa lenei ma outou mese foʻi o faifeʻau talaʻi ia liʻi ma tapaitaʻi faifeʻau talaʻi so se misionale ia ma e kalesia e fia malo faafetai e lē faigofia lo tou fatu aiga tausi ia ona afe mai leo lau faamalo e nai o tatou tamā ma tinā matutua talofae o a mai outou malo lava o lae mau te fellowship ia nei i le Mankri Preacher manisi foʻi o aiga malaga mai i Amerika agata foi lea o le territory Amerika Samoa nisi malaga mai Alaska auau teʻi lava i le o mai o siulugalii matutua e umai loʻu tauau siata faamolemole ae fia sei halou se ou tolua le approach mai o se tinā matua ia o fatoai oe o sa valimelo matu talanoa ia o le fioga i le tamalosina ia seu manutafa mai fale alupo ma siona faletua matu feiloa ia o kamaikia foʻi o le motu vai atu le faamālō le ma faatalofa atu ai ia i lea foʻi tamā matua kalofa ai e lē misi le koiʻiga i luma o le kivi a o tuaiga toʻiina nei a tavaavaai ai faapeo se koiʻiga e le iloa kilikivi e le iloa alu online ia ae faafetaitele le aga o le polokalame lenei e tumu i le lauao sinasina and I know that tumu i le lauao sinasina tamā ma tinā matutua ua makuaʻi kele ai mo ukamā mo ukiga le ala foi lenā le noo fiafia lenei polokalame mo fiafia lenei soifuaga aua foʻi laga e le tele i o te ese mai o te tamā i lo te tamā no taifo mai lenei lalolagi ma o te matua ma se o te tinā taalofa atu foʻi iā mam le mafuta mai nai magele o isari i pakuraga pe falesuga le fifeʻau ia Reverend autagavaia ma le faletua ia alia ia a o le tele laona i ou tinā ma tamā ua fai ma matua i luga o lenei polokalame o isi e vili mai ma faukua mai e o ape akausipa loko fosiua ia e makua e kakesaua ka fearuaʻi foʻi lele ia ke vai e famai sia tavai lo fusiuaga e kausipa ga e kaupio o le ikui matu mai lo you know they care they make sure that the show and the presenter is okay
ia toe whaafitai atu ai vai lai mana ia ula nei le ua whai ma ula ula whaasolo na mai e le fionga ia silupe vai le lei o le wharitua ia o le fionga i le te whono o le ainga fast i Missouri ma te isau o le ainga fast le Missouri le fionga pla te vau wha moe ma sio le wharitua po sio le tausi le lana wha me alofa me ma ula se o vai atu pe sau kaut whara mlana ula wai le oni ula ave le whale o ula umatu i tatu e sau lo wale sau ma mai ula wal fo ave ses fa sala lo ma kaut whara i koe mongianga ula mo le toi wha te tele ia ila tau lo anga le mai ia mo moli mai na ia ma faʻasoa ma ula ma faʻasolo fo i faatili mata ko fie ia le porkalame me foi a kau aureanga ia fa aurele i ula avalo atu faatalo fatu faatalo fai a inga fast ma fast support zo malava te tele lava io taftai o lea e toute manuia te fono ia mai se stete ese uma Amerika Alaska ia to malatai masiala tu vaenga ia lifo na i Utah se uso am tai dinga pasi ia masiala tu fo vaenga ia fa solo mai ai ina Seattle ia ile no matai io i le fionga i le taulangi ia vafsuanga ia po le fionga fo ia fa masanga to le foa ia me se foi o foa ma se la to foi maftanga o le sunga CEO to fa Pauli ia me se la to foi maftanga le fata ma wa foi matua se uta ma le fionga ia leota o ia fa solo i Missouri fa solo stete ese lui foi na se uso ia pali le o pepe pali io i na i Bay Area ia tato watu i Hawaii sunga ia fata io la auli ia me se foi o ina i fese me misi kia tatou i o iska ko mafukanga i Vegas ia na Vegas ia tupu ia la toma ia manisi foi o ila tou South America Samoa la tou ia sunga ia pau roi au sange ma ila tou uma ia manisi lava ioi o tatou supporters i le malo tele i meleke mona state mona territory fatalofa mau folo fatu asiata ni vanga le fiafi fatalofa tu i ya ila tou o tai fo la inga fast i nei i usila la tou se mato maftanga ya te mamtu a se wa muli tatou nei o kilani ya malau fo committee tatou wa fea tu le loya matalasi Wellington Presta matalasi ma lor se form wia tatou watu ilalo i Christchurch ia tatou wifo ina i Hawke's Bay ia matulanga uma va ma lo atu ma lo no sai ia fea isika kopiko ia manisia pitonu o le maua ia tatou watu i Australia fa ma lo atu tatou te o malava stete au Australia ia le fionga ia teo ina i MELBOURNE ia o le tofa ia sola ina i Victoria ia tatou sau i sini I think o le sunga suape ma la to foi vaenga ia o si tatou mafutanga ina i le vaenga le o wa sini foi pi lua ina vaenga le taula to papa ma ila to ai fu tatou prestene na ia na to te silfia le sunga fa fenga inga o to na ina i le tune i St Mary's ma Mount Druitt fa malo atu fa talo fatu fa malo lu fo utau le maua le ia I think for nga sunga le to ina e ya to manga ia tatou watu ina i se uso ia tuilangi sani ia ina i Canberra ia malfritua ia fa solo atu ina i Brisbane Australia ia the man himself te puala ia po le ngoa matua au pipenga malie ma le tofo i mafutanga ma mandu i Brisbane ia ma oingis ka koskeki birth ki angalo ia birth ia manisia stete Australia wo le mau fa malulu atu fa talo fatu ia ai fa tili tatou fa malo ia i nai Samoa o lo tau malai mafutanga fo ia le fast i Samoa la tou
ia faamalo atu i polu masava'i manono ma apolima faamalo le ona sa'i malo le pale faatalofa isi matou vaega lea malaga mai ia i le faamoemoe le aso to'aneinei o le fanau le faipoipoga suga le li'i malu le malo ioe Sir Leone and wife ioe e seta after to mo to feel inga masilua tama ia hana ia mai se fo ia le sunga ia Richard ia male fritua ia le lungoa faumuina ia maruso ia masa ia male au malanga to ante le lava mai America Samoa moto fianga mai se fo ia Alaska le ua fa'au pea silia i le fa se fulu le au malanga lea le ua to ai to nu i lau foro New Zealand malanga mai mo le faipoiponga ia ale sunga ia le pole ia ole afa mawina masiana mana mea i le fai ungora vai eso nei ia le afa tu fu si tatou fa alawi loa ia mas tatou fa manu yang ile aso right ia fa malo atu mo no se ia tu fa malo le na manatu fo ia tatea fe fa teia le anga le lei ia o te fia fa malo fo ia tatou wo mapaanga HRPP and sub maisi lava tatou vaenga whaapufai. Whaamalo atu, whaafitai atu. Ia tatou supporters ia, awa au te loa. O le to te leo tatou tangata, fo ia le tatou HRPP. Ia, o le ai, ioe. E maka ngā mai runga kako porukara. Pe te whaitala le angala, pe te whaitala le lei mai a jau. Pe te ita mai. Ia o te le popole atu iai. E whaafitei tele ua whaitaulo ai lunga o le tātou purukalame. So ia tau te whaimea ita, so ia tau te ngutu leanga. O lea ua tau fia i Samoa tangata e whaima whaatei ta inga o lea mea o le ngutu leanga. Do you know what? Ai tau tele i o le malolonga i le whaatalanoanga, tātou wa whaatalanoanga. Ai e sere mea ka o lou ole mai e isi ka ngakau ke vai kunga HRPP ar mana ia i o lātou whaitionga e ia lātou whaitionga le leia o ke fia ai la ai o tagata fo ile le saulunga o nguku pua ai ai sau whaari mai fōringa o ngā mātua wa ele nisi mako ukala e ka ua koe le mera ngā na pauana mele te sau e laulau vavale mai o le tala e le lavar mafutanga o e mātua so ia te aula ia, ai ei ka ngakau ke whaika waku. E o mai ia ka ngakam whai mai isiata, au te le agree lau kalan ngā. E le ai, ke le mea manga ngai anga whai ele HRPP, fast full kausanga wakukua, that's fine. To me, that's fine. Tatou fo ia, tu lau lava tatou ia supporters al fast ma supporters al tatou purkalami. Awa tatou te lau vavale fuai nei tangata nā. Lewa o whai atu mama, awa tātou te fo ilele retaliate tu langa whaakau makakao a whaapea te wawai atu o lai le leile ngangana lai whaapea mai asiata se awa te langa e ioe lai sao ia mea lai ki ngai ngamai kula e pa lai ma atu langa whapena awa ki whai ai fuo please just spray and walk away ngangwara sainga walk away. Seivanga na lava, wapalau vali. Na tangola ia le lava tula fautuanga. Tangola oe be the better person. Let you be the better person. Ma e kangola e ke whai ai vai. O launga ngana. E matua tangia mai ai le whale a onga o lo o hinai oe. A whai o iengi ko whinga whale loku ia oe. Alue wha maa vai. Ia, alue wha maa vai ma whai au. E le ma whai ngo unga lue mo uli ma parapala ma lo uloto elea. Ma lo ungutu e matua leanga. Tango oe e whai e whau kuanga a kongo e kifa ako e komegi me ufa mai. Ia malia ia maa. So, but to me, e le se mea la ala i fo. Na pau fo ia la tangata e poloka i. Walanga le monita e misa ma. E poloka. E poloka oe pe a e palau vale. Yes. The moment ke palau vale ai ma whao lau ngangana. Ma avia. Ia ungo poloka oe. Please. A whaila lai i palau vale. Mai open palau vale. Mai eko e palau vale. Don't even waste your time. O lea soifua lea tau te atuai.
Ia ona tatou le malolonga ilo whaatalanoanga momua. Ka ua i o lo whaafonga me whaatalanoanga lea. Lea ngai le lopo o le la mangui ai oe malo ainga. Mese oe le tau whai melo visa i Samoa. E ta ua langa le la o mai le update. Po whea ua tua iai. Le tatou waiver free visa. Po le alava. Toru masina fuli. Ngai ta ua lo whaafonga le le. Il whaatalanoanga le la so ai. Ai o le aso soifua le tonga lima sutu sanga o sia uso. Pokaroo. Tanga te tonu ale tau te whaalongo le toi kawaiinga le pese. Za o fia te le na wa ewa la auma. Asor mativa. Kaka kongu alea. Inai Missouri. Ya, maruia le atoanga o lo lima sifuru tu sanga. Ka fio raeli. E ke fōringa I pepe li awa e koi inga fōi. Ya, o lo yu peli au lo. Maruia le tua e te oluso whaftai maftanga. O lo iei le taleni o le musika, tu langa fo I tau IT, zima me wha interneti, o le mastanga malo. Ia whamanuia le tua lo whanga, mai si au tina, ia si nua, ia mai se fo, ia o si au favorite brother-in-law, ia masi au, ia whaamoe masi au tua fine, ia masi au si au mana mea, si au whare tua mar whanau, whamanuia le tua, I le atuanga, o le lima se furu tusanga mo oe le uso. Tatou malolonga, a foi mai. Whaafeiloa I le tatou team lea. Seisiaki. Pe ua kai free o kako visa. Whaamurumoni. Tatou le malolonga. Foi mai ai. Tatou malo whaalongia. So for manuia malangi ma. O lo ingo o matai a leota sinau mea tau whao. O ua lo ia Samoa I nei mato ofisa o le WT Compensation Lawyers. Mātou te fisosoani tangata o āwhaina mai ta avale, whalewhenga luenga na superannuation claims. O le manulau ti o le mātou au-aunanga ina ia avele mātou ofisa e whai ma fisosoani I tangata uma o le Pasifika. Ai se a wai ta ua le mātou ofisa tangata o le Pasifika. A whai o se tangata e mana o mia se fisosoani, wala au mai tatou ofisa nei Crispeni Australia le o fitu, tolu iwa lua wha iwa lima wha. There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. Affordable funeral services. Whalemaliu, a tamawhanau Samoa, tonga I Okilani New Zealand nei, o oe malo aiga. Affordable funerals, o le tani mo te mitinga, o le maliu maleoti. Mili mai loa, o lua tasi, valu o noiva, valu tasi o, mātou te o atu I lau maota e tala noa. Au ase tau whaamama a menga, mo to e saunga, o le pele a te oe. Whaafiso tai noa matangi a mosa, I le mō pain o lua tasi, valu o noiva, valu tasi o. Po le Facebook, Affordable Funeral Services. O le lau mua, pusa maliu teu wina, I mamanu Pasifika. Whapea so se ata o designs. E ata ngi ai lo la tau soifua mātang o fie, ma le la le lei, au le lei. Whawhiso tei loa, matangi a mosa I le olu a tasi, valu o noiva, valu tasi o. Affordable Funeral Services tautua mo oe, Ainga uma I New Zealand nei. Hey, have you signed up with BLUNET yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one.
And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BLUNET, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautai A'e, Breaking Waves, and Sports Salanua. Your BLUNET subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BLUNET today. What's up guys, Lupe Soraina Auli, Joseph Parker here in beautiful Samoa. Make sure you tune in to Blue Wave TV. Taibura watile ua joe se fulu ma le ono minuto njalo le jula lima i le tutu fa ua le Blue Wave TV le vagal fiafi mal po club le tutu yai. O te fifi fa ilo atu o le ua to aitonu o le tatou officer nei ia le sa folau o le tamaitai sinia o le tatou vaenga le Pacific Justice ia po o le sailinga o le amiotonu ia lo le tulafono ia mo le Pasifika ia awali tatou whaatalanoanga le tamaitai ia Margaret e pati le fo ua awai mai ai ma le tatou tamaitai whaasalau sinia fo ia Hannah Smith ia mātou te faʻasoa po o le ase update po se tala le tamai e winga i le tatou. Some other people call free visa, some other says it's a waiver. E maua uma i le whaamaninonga e le reivanga na fiafi. Patarofa ma whoro whatu ia te ol tō whine Margaret ma lor se whomanuia lea so. Ia, langi mai lo tō wha asiata ia le ngata fo i lea le tau sara ia hana ia whaatala whatu fo ia Samoa o mwhaiana mai mua mai i tatou po kalame le nei tōla la fiafi ia whaftai le tō maole nei la la tāua ia tatou whaasoa ai ia wafo i se ta opu muse manuia o Samoa. So thank you guys for having me. I know I'm not supposed to be here, but sometimes you just got to take one for the team. That's the one. Alofa viro e tuhana. Margaret, thank you so much for joining us again. We're excited to be here with you to talk about the visa waiver and the community work that you've been doing the last few weeks. So welcome back to the show. Malofa, tai wole awai baina fio ngai wharalonga anai a whanai. Ia ele whai, no le mana ia, le la whasa mua umai Margaret. Ia le tātou ia le tūlanga le tātou whatatanonga, misa wone whafsiri. Tātou o loa no le tātou taimi. Au mai se update mai le last time na whai ele tātou whatatanonga. Ia, se autova, se tali atu le tunu in terms of le lato submissions, ma le whaungai no le tātou online submissions. Ia, ai rangata fo ilea, na mai le tātou events le sa whai west. E tau te amatai whamulmole. Time of a serious yata, so le vai aso na mawai atu nei lea so tofi sa whai tātou community talanoa o event sa whai o i West Auckland. Whio lolo ane tangata sa iai. The reason for the meeting it's explain to let people know what the petition is all about. So and they responded really good. So they signed the petition on the day, also given the QR codes to give to their family and friends. So petition. And from the last time that we were on Tautai A'e, I think I mentioned this to you before. Overnight, we had close to 3,000 signatures. Wow. Online, which was really good. Mai tatou pokalami la Tautai A'e. So whaktai fo I tatou pokalami I o mawhaina alua I lunga numero tatou petition. So I taimi nei, I think lua lima awhia I tatou saini lewa iai. I taimi nei lunga online. From the last event, say I tatou guest speakers by your Professor Dr. Malani Anai. Sa talanoina I le mea le Dawn Raid. And it was really emotional talking about that because nei loa ina taimi na tupu ele Dawn Raid e ova me le lua se lau mo tupu ia whali sa raid leo leo te tusu mai whawhuta tangata. And at the end of that, ena o le lua sputo tangata overstay na mawai. Ai toa tele tatu tangata ina,
Iana arrest leo leo. So that was mentioned at the meeting. And then we also had Maiava Visekota. She spoke about the SMI Lena Manuia mai last year. And then we had Anaya talk on the visa petition. So that was a really good turnout. And then next week we have it at Lefalio Samoa, next week Tuesday. Ma no Tautai Market. Tautai wa e afea le vaenga le Dawn Raid. Yes. Se fai kola ko me fisilia. I'm not sure po sa o tangata e te tauna e fa maruru tu ke o ko fisilia e se tangata tauna fisilia. Ona o leana fai le fatu e senga voi le ale leipa Jacinda Ardern ia mali na tofu I administrations. Na ofa mai la ia o scholarships ma me fa pena. Ngai aingi nga o happen nga mea o yainisi o manuia na mea. Well, I mea nao te leo matinoa ai, anali asiata. Pawale le mea leo te iloa. So o le fatu e senga le whai le Labour and Jacinda Ardern e whataula le mea le Dawn Raid. But then 2 years after the apology, there was something very similar that happened again. I le mea le Dawn Raid. So wasn't too sure if that actually happened with those scholarships. Ele I maua mai o te loa noa, te loa po mau me se tali I le tau. Ma no fa te ye no o te mafofolo. Ia ole o te mawasea no fa so fe male fionga au pito. Walanga tauna. But I'm wondering po aingi si maybe o fa fonga mai foi nisi. Ngamangui ai ngamea in terms of scholarships mo tula fa pena. Ui ole. La faina. Tatu te foi mai lava ile visa waiver now. E ei tangata la tu te tau o le free visa. Ia o le visa waiver. Mo na yo tatu ta mama te na matutu o prokalame. Fia mama lama po ai me o waiver. O le are ese senga o le free ma le waiver. Le se senga o le atonu le ano fa le me le tau fai. Le ato inga visa le tau te talnoa. So ata o se too very similar. It's a sa visa free, visa waiver. But o le term le fa o ngai New Zealand o le visa waiver. So I le time ni e ono sulu atu no whainau mai nei New Zealand. E le se visa e palai. Na te tongi e pa se sau nei I le malaiva ale apilani. O mile stamp, I think it's about $17. E apalai online. Pe nga le kolo aso e whaakari ai. E dina sau lola ia. Sau I tongi o le tatou atu no I nei New Zealand. But for everyone else, the visa process that we have for our Pacifica, it's a long process. You got to gather documents. You for a sponsor. It's a sponsor. Since you're from the sponsor, you know it's a sound in New Zealand. You have to call me money fee, submit. You want to pass a line. It's a little disappear. And on me, yeah. So we can be the same as the other 60 countries and not have to go through this lengthy process. Yeah. I also know that the immigration office is only open once a week in Samoa. That's right. Which is a lot better than what it was before. It was only 1 hour. Wow. When people come from Savai or travelling from Kua, by the time they get there, you will omali tula, le tala tatou officer. Yeah. So and I wrote to them about that, which has got it to 1 week, 1 day per week. Wow. La tala mari officer Samoa. That's right. Ole manunga la mai tau atu Margaret. Ole fa fe le ye New Zealand. E musu fa pe I kako wo mai le na awala tatu wo mai mano no foi lava. Ma le to e fo I Samoa. E venga sa ngo o te loa na fe el sa noanga ana version te nei. But ole no nga mo se kako pokala me nei tamama tina matu mo ngana. E venga fa so mai. Ole ale tatu tali, ole ale tali le tatu o ko le kai mo inga me lea. Ole ala le tatu tali na tali New Zealand le lato fefele fa mai. Mo ke kau musu e kakala le menga. I ke o pe o le sau vo ile le solo ka nga kai le ko fo I Samoa. That's right. Yeah, so ole tali lo avatu e anai. A fai manuia mai le mea. Sau se si nei ai ova mai tolo ma sina ai le apala ia se extension. Fa fo I le tunu se forta sa mai tiputi I le fai toisa. Pe e solia. Yeah, solia le tolo ma sina le without an extension. Now I know if I nei le stats of immigration le taimi nei. O tatou le no mafai le overstayers list in New Zealand. So more Moatoga. Lona lua saina. Ia lona tolu America. Yes, so tolu.
685 to the west. To your speaker. If they find parade on. So but still, that's only 25%. Well, if I might, or say, Mama Tonga to overstayers. But that's still only 25%. What about the rest of the 75%? Yeah. O iai la se vaenga foi lele Margaret e ono mangu iai la kongi wa over. Ile mere kau ki kau foi le tau tu le nei. E ono te ua toe fa pe taro sanga renew e foi mo la to visa. So il tangi nei o le tau sanga le ave anai. E fa pe a fai ai manuia mai ni mea. O le atu le sfulua masina ina ia tatu tangata le o over le tangi nei ni usila e toe fo iai. Ai awana I whaasala le lima tau sanga le whai mai e a pe atu e fo. But reapply tatou visa folio o le whai na toi sa. So o le tau sanga na anai le a pe mori. Wow. Visa. Lono winga a whai wa luas fulko sango over. So I approve la me le makaria mai. E ma whainga o solo le valele waru Samoa. Luanga ya so iruk so we vakasi tau mesina. Walanga rawa. O ko sau mafai anga sau. Ku sara la sau rola esa no more visitor. Wow. What do you think, Hannah? You were born in New Zealand. Do you oppose that or what? No, I support it. But could you please tell us why every Samoan should sign this petition? Well, to be fair, us New Zealand born Samoans, but that doesn't mean yes. So if you sign this will also make it easier. Maybe you won't have to be a sponsor anymore for your family. Wai te alo tatu tangata e message mai. Whai ana e sponsor. Kilo ai ai le tali ai. Ai la se vai ngo fakiela meria. O reo mai roso so la fiu. Ai afoi wala. Yes. Ele leva fon ko le ia kuro ngor ko mfainga ino. Sa le. E wi ala lo ko o ke pe policy. Whatever. Ala lo wai ai penalize sai foi ma oele te vai le ke leo afianga. Afia toi fole man ma tanga talanga o le lo fa me nga wa fa. Ar fa tau. Now e ele vai ngan so no ia le fa lo longa ia anai. Na ia sau no ai le mafua anga ia fuai ono mai o tatu tangata mafia mo folo ingei. Fa so tulafono ka uia upunga no fa so tulafono. Ua umalanga suesuenga te lolo tau suesuenga mama wai o le mafuanga o le whainga ka o le kau o le whainga o pepa e wha maonia vangane e sa le la sa noanga a malanga mai Pasifika e sa unea na tolu masina, and after you've applied for that whole process going through the visa, of course it sa lo ele Wai it's a motino, it's so So the system that Immigration New Zealand has in place has already set us up to overstay. Yeah. That's right. Sirmana, yes, le selo wata mai Margaret. Te no ta won mele. Ia vai la si fakula ukala. O visa waiver ia la u te share tu le vaenga lea. E fa fengo fie foi mo tu le fa fo mai. O le visa sa ku aro ngi America. Wa ta to le o America. O visa waiver, right? Uso ke lo me tonu ana le mana o ia le fionga ia nai. O le vai so ola America ila o fero ro ile ho fero ro I ko ngi. O ko era ko ro dise o malanga e decline. Yes, le o faʻasoa atu ai. Ole waiva ngo walu ai le nga maka mai o malanga mana tua mai le tausanga le anga kausanga ngi wo faʻaono no walu I America. E va ai mai la o runga I Hawaii. O ngo ai mai la le o ka strict o towi Hawaii strict your homeland security. O wala tu lea. A o ma salo le vaenga. Ona lo ferwai o walu o Dallas o walu Utah o wa vai. O ma salo. Ele o se fai pisingisi. A o re drug dealer. Le cartel. Mandela. E o vai ha ngara fa solia. Wa to ngana meia le o kiro vai ngara tele o walu ngale halu ka weekends. Ia peta iva yaso. Ma ko o ngo fa mo singa fu ai kele nga mo me vala un dia. O te fiu ala e kau prove atu.
ai e malosia le Intel America le lako security fa mai lo mal faguanga ya kia okay o le amako le declininga fo ile SN e ke lako e penalize oi but o le a e ko foi ma avaku le avango e ke alu e palai i lolo proper media visa langa le ngo kango ka mo fai lau se te so fai mako maka nga por kalami o kongo si that's me on Facebook o saula o le pepala nana o mai la vaenga na ave fa tasi mala o apalai ngale kasi alva ya so pedi ako se verso 4 days ai issue mai lo America la o visa la le o fe alwa ia i lo le kaimiringi ya nem fa o la ku fa kala ngo Donald Trump mo me ele ko me fa ko ka fia but wa ma fu ngo fa so ko vanga maybe on high conditions le fo inga o waiver wala ngai le fa pea e ia foi markanga kala sau apiu si le kulanga foi le au te lo e ia conditions si le New Zealand so e taimi nei o le te whainga la le MP Greg Fleming o le MP mo National Party sa ia faʻasoa mai e mana ia ai pe whai mo Samoa i le mea lea on mata lo lei o Parliamenia New Zealand pe ha mai Samoa pe o mai ustai tulafono ona fatoa tatala la i Pasifika ato. But I said that won't work because then Pacific will look at us and be like, no, it's supposed to be for all of us. Yes. Which it comes to answer the question la lea le fisiri ia kakara me mangai le fisiri me pe famone mo le pe mfenga join the Pacific ka ko i submissions here. Yes. Pe mfenga so no faro telephone mo. So o le tatou visa petition mo Pasifika atoa. So sesi for ia mafai na saini tatou petition. There's no age limit, so anyone can sign. Also for our Samoans, so this is not a political movement. Yes. If anything, every Samoan should be behind this. Let's say me more fast or more HRPP. Tautai Market. Te lona mai mo le fatanonga le stona i masunga le palmia. Lo endorse malangongoina. I think finally a prime minister. Wala ngale sa no na le Italia e si palmia. You know what? We're not going political here. Or the wing of from Talangola specific lava ita isaye. But ole aso tau langona o tau le nau le nei taimi markat tatou committee le wa mai le ioenga ma le langona sua e tau le mai sononga palmia sama. Yes. So o matou talalia e ia nai I matou team. This is not a political movement. This is for the whole of Pasifika. I taimla na maotoa I talanoa ma le fionga la mai toa I winga la tatou Lisa. He was really supportive of this. And it was really good to hear that he mentioned it on the program. Sa mentioned my whenga la pokalami ma le atau I radio Samoa. So yes, if anything, whaamon mole Samoa e leo se political movement I tatou visa mo tangata mai le ngata manui ai oi olo ainga. Ia, no mai kalesi. No winga fa pe o elo to lo mal lo fa na mo tangata umolo household me fai man saini. That's right. Yes. Wow. O mele mana o ye pia saini o your first name, last name, ia malau email. Ai fa ele so email. Then you can use someone else's email. Yeah. E mai tatou tangata matu e me faina la faʻaogale online. Ai me faina e o solong online ma. Fai so swani tangata e lis fisiri le fai mai e ia bi fu ide kau ese ala fisiri tupia pe me fai nga ngofo e sengi fa adu fa ko me wo ma fo fo nga ka ia lo fai fisiri ka o fa pe me ke o fai ko fisiri you can test it zama patata ia na fai lo mene it's a good one manaya. How many signatures po oni tatou submissions o le tatou te whaamoe ai that we are hoping for e ongo move vai le maunga rea? Yes. So at the moment, ele o ese no mera fo ele e mana o mia ele palemeni. Just as many signatories are that we can get. So at the moment, 25,000. I know that the Green Party had something going on and they were asking mole lua afe signatories. And at the moment, ben ole afe mon kupule le signature le alato. So to sa ben ole tasi le sign
we will still take this forward to the House of Parliament. Mania. When and potentially what's next? O le vaenga lea Margaret, o lau tau whawhisiri. O se vaenga e ono whaofi whaapili te tonu pei o le tautu leina o le tatou sitiseni po lea o le anu tuainga au wana lai whaafai tuto ai tamare tonu. That's right. So it'll have to be a bill. Whai o lena mawhai na whai tatou sitiseni last year. That took 42 years. Hopefully this won't take that long. Anaya is 80 at the end of this year. Hopefully he lives to see this come through and not have to wait for another 40 years. So it'll definitely be a bill which a national MP, Greg Fleming, is willing to receive the petition and take through the House. Ma nei tele. Ele ise te tongi, mo ni silo te va tu me pe tongi tele no. E uma va tu le lingi lunga. Paua nga ruenga le lei e te whaia, wha mole mole. Instead na olo tele ofisiri e li sau me o whaia. Kangoe whakumu online. Le uma va tu le tatou timi lunga. Ia le tatou link e te alu whai ngofie. Basically, wa uma fo ino tano whaila uia ai so koe try pim whai koe whaarua ngani o saula i e whai etu. A ole tali, wha mole mole. Please, do it. Whamerikana le aposkolo Paulo. Be doers of the word, but not hearers only. Amen. Ngaya, vai karangoa Margaret mana ai ku mai le nganga pa yo le tu se scripture vo ngale I lo ma fofau. E va ku se zong ye so kalanga mo ka ko be doers. Ole love yo ka ko Margaret. We are hearers. That's right. Only. Ole kile here for oh nice. What about this? What about that? Nganga uma. Moelo. So you've mentioned that. Faʻasoa e lua leo ma vai atu nei I le Wi-Fi le marketi anai Otara. So we've had our youth promote the petition there. So it's tele tangata no mai e saying, but it was our own people that also refused to sign. And it was sad to see. Wow, whaalongo hoi mai. E kupe wa ngai e lako mele whai. Wow. That's very sad. It is very sad. I tell you, oi, po vai ngai le la mua to tongi pa. So, pe amanuia mele me. So me na lo ngalo ya no fai ali asiat. O sisi fo fo ile tu se la lo mo tsa. Ui foi la la jo. Amanuia mele a tongi me pasi. No fai le ya. I'm with you. E te sila fia, whaftea la tole ko meni mai ba, please, ole ma ngani lea fo I, hana fo I e whainga ruenga tatou voice o le tatou community. So soani ai le tau whainga. O wawai e tunga e umalo, so sporkalami al tau te iai. E umalo e overnight. It's more than 100,000 viewers. So it goes low for a week, it's like 200, 300, and it goes up. O lau kakalo, a kako whaia umai tatou le melea. Mantua mai. O lea fo I alu I makamaiki. O lea mawhai so o sesi lava o lau whanau o mawhai nga e le o se vaenga fo I lele a mea se ronga lufu kasi pe se ronga so o laula te talo. O le visa waiva lea. E le koe apala ienka ko visitors visa. Mo ka kou le ku fesili. Kama fo I lele ngal pingi online e lakua ngei koe kali mea ngei o maybe maximum of 2 to 3 days. Ai kali mea yes. Walanga e mai lea vangoa ia oe makulanga whapenga. O le menga le ngau ia anai Margaret ma le tatou Pacifica o Pacific Justice Team. Inga ia whai. Ne utango I toi samurai sa kum whai o ilor matua te tanoanga. So lono winga, e le ma whainga mako whaia pe ngau whainga ngei ka mali. E au noa malau pito la au. Mana tua mai fo. Ko akele fo o ko sa le karikongo kako sikisengi nga whaingi. To atele. Lau te ilo leia. E sa o leila sa ngwanga Margaret. O lo fa ngwanga. Leanga I know o ke le fia mentioninga ingo ka ngaka nge I know. Ngalako kiki. Ale wa ngei la ko makua. I know that. Ke lo e ke ngofo ma e pe e ka ero ka fak. They have no idea. Le ngā luenga e whewa I solo, kauwala au solo, o le me fai, o le me fai. Ai ngofo ma amu mai. Ai lea wa ngei la ko makua. E wa ngei. E oe.
O la o ke ele o matua la te you know, I thank God mo whafkai le kua. Leanga o le ua pale mai ngai ka mama ki ngā makua. Ai le iloa ngai ko inga mga ilo makua. O le pase e o la ko whanga ui ngai e. Kulo. And it's about time for ia ka koe ka kaunga. Awa o me whapengi e kaunga i for fuingi ula palapa. Pea ona whai atu Margaret. Te lo whawhingaro o hana. E o ia kia. O mako sikisengi ngi New Zealand. E o lalu wingo le tala. E mawhaianga mako le hango ia mea. To be honest. E mawhaianga mako le hango ai. Ko pera o kou e struggle la yama, struggle la lava tulo. However, e le o le hanganga mongia. Ia maua le hawangoa le lea. Ke sau ai, le ai ke le aparai le ise sponsor koe whaia. E ke le koe kau au le print mai sau statement. 3 month statement. Kau whaia make up le kupi. Ki nganga over. Ki nganga over konoa le account. Ai kau a mai soro kupe ho ile le hao mai se deposit. Se i mauar ko inga se lengi nga wala ale show ko le ongo wafe fiku wafe e le mawhainga approve main ko visa va. O le tele le nao nga ruanga le mau te whaia. So o le whaakele anga e sau New Zealand. O le whaakele fura nganga mako ue kau whainga ruanga. So ele ngaka e whawhi o lau whiu o lau whaakati. O le kele fura mako ngā ruanga. Ai ata to movinga la all you need to do. O le whaakumu ma submit lau submissions lea. That's it. Ngā ku umai loa leo le ngā ruanga o whinau ngā upu manatu matala. Ku mai lo le whakukuanga. Ia e kako tima mako ngi. Le whea ngai ngai mangi usila. Pa o le matu te talo. Wha mole mole. Kau kua ngā kako submissions le whai. Margaret? Yeah, mana ele nā sosoni. Yeah, so wa le tapu nia tato petition next week Friday. Yeah, so fitu o November. Yeah, and so muli na in final submit lau saini online. So tam whailava get everyone that you can, reach out to your contacts, not just Samoa, but more le Pacifica atoa. So inyo wo fiti po le Tonga o Vanuatu. Reach out to them as well. Maka lau ye le kuma le QR code. Vai la ka to ye. O e te aru susungu ai kako. Matua I lau ye. Final words, Hannah, you were New Zealand born. Mai singa au kalamanga I sosoangi I tatu tangata ia. Ai mai se foi le youth. If sosoangi wala ngai le o se petition ngala au makua. E mo mia for ilo voice for the youth and for the Pacifica. Yes, as a humble New Zealand Samoan, I would love to encourage all the youth out there and even the parents to talk to your children or to teenagers in your family to get involved. Although it doesn't, you're a New Zealand citizen, it might not benefit you, but we should always do things. These are people of our land. And also I'd like to thank Margaret. I'm so proud of your efforts in all of this, and also how you haven't politicized this. You haven't gone to the left side or the right side, because it's for the people, and those are the kind of hearts that we need in community service, are those that are giving and can take leadership well. So Margaret is a very trusted person to take this forward for us. You have an event coming up soon? Yes, so next week Tuesday, laso wha November, e whai le tato whana muli ale o tala noa, i le whale o Samoa. Mana ia e watu umai po ai nisi o awanoa. Ia, lai lata I foi oi mai ele. E se ro fia la koe kai mile au le ongo Margaret ke rolo ke on. But I will make sure. I know, I'll make sure Hannah and I'll be there for sure. Yeah, le na. Ia le na sa mo o le stato putonga le mo tatou au kilani. So o se tu inga tanga te tamama tina a fai o le kingo fo mangi ofisidi. This is the opportunity o lo wangoa lea e te suma ia le aso lua vai aso fou ta le ono le fiafi I le fale Samoa po le moto Samoa I mangele o le a saunoa alo ia ai le fionga I le whaalolonga ia anai a whaanai ia o le fo ntautua le pale mene tulanga tonu si o tātou tunu o iofus fai pisi ni si longa le nei tunu ia me se fo le tātou team whafte tele le tātou Pacific Justice pala au no mera na o lo tasi o li maono o tasi li mao pe ai sau fisidi le kai mea ngai e ke vili ai le I o Margaret le fale ia whafte tele lava Margaret whafte lo tutua hope to Moses tātou avano. Yes, maybe next week before the petition closes o te loa lisi fisili le la sau pe whaini mea ai le. Yes.
Esa ko me. Tatou mea ai. Me pai mea ai. Ele por ekaresia o atu. Ba ka pe mafa mama. Yeah, mafa mama. All the above. Okay. Pa te tele lava. Tatou fira ia ia so luor va so fo. Tatou marlonga. Foi mai. Fa filo ai Godfather i lungo por clame. E levanga le fiafi. There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. Affordable funeral services. Whalemaliu, a tamawhanau Samoa, tonga i Okilani New Zealand nei, o oe malo aiga. Affordable funerals, o le tani mo te miti ngā, o le maliu maleoti. Miri mai noa, o lua tasi, valu o noiva, valu tasi o, mātou te o atu i lau maota e tala noa. Au ase tau whaamama a menga, mo to e saunginga, o le pele a te oe. Whaafiso tai noa matangi a mosa, i le mōpai o lua tasi, valu o noiva, valu tasi o. Po le Facebook, Affordable Funeral Services. O le lau mua bua, pusa maliu teu wina, i mamanu Pasifika, whapea so se ata o designs. E ata ngi ai lo latou soifua mātanga o fie, ma le la le lei, au le lei. Whawhisota i loa, matangi a mosa i le olu a tasi, malu o noiva, malu tasi o. Affordable Funeral Services tautua mo oe, ma ainga uma i New Zealand nei. Hey, have you signed up with BLUNET yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BLUNET, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautai A'e, Breaking Waves, and Sports Talanoa. Your BLUNET subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BLUNET today. What's up guys, Lupe Soraina Auli, Joseph Parker here in beautiful Samoa. Make sure you Toi whataru whajuri tali umai ori proklame maro longa masari levanga le fiafi e na ua se furu ma le valu minutu te deli jula 5. Mai an matu whatataloanga ma le tamaita ia Margaret e pati. Ia awafo i le tātou visa waiver. Ala ona se maanga ia fifi. Laki lar kamalea. O kai longo winga o loka kukuru balai wha le koe misi vai so atoa whatari lea. O te fifi e whailo atu. Ia o le ua atoa le au waa masari o le Tautai A'e. E le ngata le sunga ia Godfather li ataua. Ia o mahalotia fo i le tātou laulo nei ma le tātou officer fo. Ia i le sunga i le li mai stete. Ia o le uso matua tulou ia o nei tūti telemo nei tūtaulangi e le toe nā ma le laina. Ia o tamatuai fo i o le Tautai A'e ma le tātou Blue Wave TV. Le fionga ia vui. Ia po le fionga ia tia o le fionga fo i le whaasina. Dole a foa tulou isi o na swafa te tele. Masinamua Seigafolava. Ia a whai malaga bai fo i. Ia i le reitaimi ia siasi mai ainga. Whaatalofa
mafafira ia tu I le lua sase lua ama tabaye lo fionga voi lo la toi le lo la toi le vasa lo le fo mai lo va tau mai ngatai ia ma lo le fo lau I langi ma ia tau no mai ai no le lei ia te roa ma lo le so fo mria e mana tu fa ngai na fo le ia va no asiata e mo le toi le nga ngol fa tai ma le fa ma lo le tu atu no ia ai ve fo le ia va no ai atalo fa toi eu te fane wale ai fa inkal mele o lo pisaile ku va pe o le feringa ku kasi a inga ku mom pule no e la ngole pate so tutulu mo le sunga ale ya tawa fa talo fa toi e va pe fona bele ne ya no fa talo fa toi le pulenga mo le au finga wenga le Blue TV ia me se fo lo to fa le vai malai o lo fa Tautai tatou Tautai A'e ia ai amulila ia o le fatalo fatu le pe maulunga o tatu tuno o fai fo io na mo le nei ia no tatu te feilo ia I lunga o ngalo mo pe o le ia me se fo io le mai moanga ia I lunga o le Tautai A'e le nei vai ngole fa ngai no fo ia siata male ia te o le nei ia no ia e fatalo falo ia tuai le nga o le o to ai tonu mai I o to lau fanua a o le o lo fa e pa I nei le sa o le fionga I le taitai o le tunu sunga lauli le mali toa lo fionga le li pale mia va pe fo ia le falitua ai mai se fo io le pa io le ainga no fo alo ta po inga lo tatu tunu e fa talo fa tuai le ni vai ngole fiafi ta lofa lava mai lo fo no te ro le nganga tu mo fa lo alo fa tai fio mai ia matala mai o talo fa tu le ia taua ma lole so fo buia ma halo ma aloha po to vai foi dele tangata millionaire ye ona le le fio e te mile o malanga tu vai asai la foi sa mo le fa una lo le mala vale pe o mana to vai le so ya so mai am mai au lo so le to le ngalo fi mo ngalo fa kai ko fa ba kas foi mo le fio ya vui ya pa pe foi lo so mo fa mo kai mo ka ko po para mo ye fias ya mai mo sa mo un kulang fa rupe ya fa kal fa ku ngang fa kai de lo fo le to fe la ni yas e mai le lua so be se lo fo vui ya e mai le finga malanga fe le na fa fio mai nei ya ba tu vole ma mate vai le tu no o pe mai ni si so le vai le sa mo ngi ale fo wa ya fa mai si o le sei Australia ya sa lo ye po na lo va te tu asiata ia o le fainga malanga na saua mai Samoa tu sa o lo I Australia ona o le o tulanga vo yo o siaki ma mo mianga ia e li fo mai na ia fatino le fo fanga o leva ona tolo poso o ngo o le alo tu vo I le tunu mai se o tapinanga o le fainga palo tala tele le tunu ia o le lai e sau nei le fainga malanga te no me po na to ai tonu el fainga malanga mai sini Australia ia mo fo ile avanoa tatu te filo I ne yaso la le tala ina le nganga ole o mai ile tunu nei le melna ngata ia te ai o sini un kaua o le wa ku mai ngei wa pe wa kaula mai fo mai ale el fainga malanga I nei lo lua pausisi vai ana fa fonga mai lo tatu tunu ia wa le nga o lo lua pol kalama wa makua kalangu ai wo ai kamai ki pepe fo ka fanga o I lo ka ul Tautai A'e ka ko poko la ya o te ia tu le lau to vai malai avoi ai tau tung ia mai na ma wa ia ole wai o mai tatu ofisa fo e o ia o fanga solo lava le fa le ia tili o le no le Tautai le amatanga ia ara sa tau so wa le wai ai tatu ofisa tu ai le wa fio mai foi ia tau fainga fo se tatu company nei o se vaenga e molia ile nganga o le fa taima le fa malo ile fionga ile lipule ye le fionga nga ftasi ya nae mai se fo io le pulenga ya mai se fo io le o fainga luenga malo fa tai o le ua ele atola u matmatanga langa o ka u melo ya ai bakulo fo malbala au la ko fa vai malai ai se mai ale ia ona o anga ile paule vaenga o le vainga lau tele ile tilo mai le si tu anga ile si tu fa malo fa tai Samoa
ua ka ko o whainga mea ka makua ki kiro mai fo TV9 TV3 ma uma TV o kongo Australia a le fo se e kwal sa mo e ku sai o ngai ko o ma tulanga pe ne tali e tule aset ma no va tai o te fisilia la fisilia langa o le vana na faʻasoa mai le a tau ia te u i lua mafutanga ia sola ale la wo vai atu lua sa vai fa la yo sai mai or mana ia le o le vaenga le le wo pe o le wo ma fa le foi wa dole la o ye se suinga fo ile le yo langona le atu from maybe 20 30 40 even more years ago mai le nei taimi a o hani vaenga foi o vai ko ro wa ka o sa ngo vui ya se I fai so no ele au pe au que foi uma vai vui por escaminhar que vai foi ka fa ka se mo ya o que mo ko mo fifi foi vai ka se neo ka kuai o ka longa o leva ngai ko inisila ya ara foi o Australia ya pule mai Australia la ko sa mo pule mai so se me a disi ya vui e pule ya eu ga le mo fifi ka o fa le tulafono pe fa me o mo Elei, pa wale vai ngale o te pule ai. Ia ile taimi vo ile o le vala au le tua le soifua mo le ola. Ia o na o turole ia te. Ia na o pe turole ia le la o mau kai ai I o. Ia il tula pe na ia ele o au la le pule. A o le tam fainga luenga ngao. Io ile se bato voi tão foi o ai don't langa ka ku ia don't so for ka ku me la fa ka o nga au fa kai sa o la fe que lo a ku o la ba un que le no la o te fia sa we ma ka ko o pasil pa ke ki mana ngo na I vai nga ia manu o te fia fesidi lava vui ile o nanga le fa fa le maliu o te lona ia sia tata mai faʻasoa foʻi America le table tamalanga ai ona na o taʻua e leini sina moli mauina se vagana ia le faletuana aumi a lao faafesili aua o le upumogi a akaʻu se galuega e matua I o ule fia fai galuega o te e lē o se makafefe e lē o se upumogi agama e lē o se makafefe o a o falemaliu ma le fai a o lao fesili lau fioga e lē kaulia lou kigo I gei mea e no faso mai pole ele tau di alo tino le fingo nei ya o ha foi tai mo ka fa lo ngo ko kai mi ke denga ya roi fa ya nga ngo yo por ku ngo po ma o mer va via o so ben fa na faso de vanga le ma lo va te tu a siacha ele se me ola la yo na o te le lo I si fa le maliu ale pulmonia wa masani ai al mato vai nga Australia o te mi le leile o te alu o te fa longo to ala o te tala no a fa mai po ila makal ngo va to le o te tala no I le tangata ua au mai lo na ai ngal fa to nga ya tatou te va ai ele ila se nga o la tala no I le tangata o le o to ia se mana va ola mala ui loa le taimi a o soifua o inala e fa vai mai ai ia lo ulangona e ala iona le so le kelo o aso yo la ki ko mo kwai o makafefe ai pin o le taimi sa we mitanga luenga o le ona o amataino o titilo mele o tangata maliu ia maua fai ia o masani ia o pe o se ia ma o fai sa wa ia o le a matu va ia le leia ia oe se ia o ina ia il fina ngalo lo ai nga ile aso le to faina ia e fa peona lafo ia ilo tino o le taimi e tu ai nei soifua mana lo vinga te te treating ai o le tangata o la vai soifua oni metotia ia walanga o le fafo mai nisi fo ia tonu te o fainga luenga I mota ia manisi oni metotia te fai e tau fa te ai lo tau watu vale por fefe vale la yo le winga o fa siri wa pe wa o ka ko e to nga moment nga pe esa vale me pungsa ke wa yesu e tau a ke ro pingi le ese kai vole e va ko se mo yo ke va ku pika wa yo mo limba o inga I moment fa pe nga ke va ku iska so pe fai se le lava e kai ko ku pe mo isi a mai e mo isi ku ka kala ku puso o furi e la se vole ka ya ga yo mo limba it's all in the mind
ole mauli hoi le lo tangata e le mafai ya te oe na vi foi lo langona la ua e nga lue o le tangata le te lua whawhengai o le tangata ua leise ola. A whaia o lau wa ai le tangata le o tatia mai e le ai mas se ngai le teimi sa e wheilo ai o la e soifua. O ina e pēna mai. Lai moni mau pe a lai whafonga mai hoi kupu ola ma resi ma silo ma lato. E le matou maliu sa whai i me tau o hai foi o St. Clair. Ia sa avaka vale oki o kamar kai no mako oi ave oki o lai le maliu o lai a foi e ao. Ai o lai na o mal family service o isi family service e cars fu no lai fai a mo mau tangata. Ai o lai te mina a o fai mai no. Ho via la kurka vale e ka vale pani. E o lai fu la fatu i ka ko ka o mai i le afeloa ia o kamal la ka vale i le motorway a fa sa o ui le wala i kua o sa o ke kau o la ku o le ile a fo le motorway mai wa fiu fa kali fa mai po fe o so ko fa ngo o so mai kua mai e le ngi mo li ko e wala fa ku wa mai ke le fe fa na lu tangata la e malea e sa we faile e fa vai se o nanga fa pe ai langona ia nga wa malakanga kale e a ho e mari pe o le winga le teita fa mta le wa ka ko kala ngo fo la vai me le le winga le winga e ta wa fo ila i ona te o tatu tangata o le ala le a siata ma le ata wa me se vol fa fonga be tatu to no i mene o pisingisi nge i fale mali e ke le mafai nga e fa fonga i ai o fa pe mai o se a fo se pisingisi. Yeah. It's always lava ole au nanga. Au nanga ole service. Funeral service. Ole au nanga lona winga. E ke fa fe kai ia nga o fa vai nga nge nga fa mo le fa se la u va sumal fa. Ko sumal ka singe ko sanga. O ke fa kai ia ile a fo ile talia ina e lato. Misalo i lo ulete tonunga o le lei ma e le fefe i tūlanga i peo nei kako sa kako fefe vale uma e fe soa ni fo i maulio i lato nei ina ia tauto o lua o i se langona ina ia mafai ai ona e toa fi malie ina ia le lei le whaatinonga o lau o unanga mo lato le taua e te ono whaingaru ngai a umar whamamini nonga lea vui a le la o fatu nei la o e te tiute nani e te whaingaru ngai nani? O ke whaingaru e pāma ka kasi mo hui. Kere oi me kupuru mene. O kere kakane la fiongi o ngole o vai kupulele i whaalo halo hui le i mo liu. Le wala wako o ke anu ka ma hui. Ai hawa le o lutu watu le o manito oina oi. Ia na whai waka o training mo mofai training. Mo mofai training. O la o le tala moni no o te le wha pe o te whai atu ma o te le o le ngia whai le atunu. E le mafai no fai ngaru ngai le to inga io e nano fai o tele fefe tele roa fefe vale e fefe se mea ai ele mafai no fai o ma fo le vui ele o se fefe ngi ai te ka ilo se ke peka ke teli ai io mai ke na ko mai mo le ka pipi le ke o la tala monia asiata o le method nge nga ufa o ngai nga u fa pe ai nga u ka alo ko ngol ka alo nge o lai e kama makua so you're now swimming in the ocean where all the big sharks are ale fa kwa ela ku fai nga u mala u training o le nga u ma fa folia fa fenga u fai ale o le pumoni ato i titi lua masinga talona tala ele ia ma se ai nga u vidi aku o mai o la ngona wele e kau ki apa ai na wo ola le taimina o fatino ai ma o mo o va pelo le okay la mo le maule le toi ina malolo manu malolo songa i le toi ina fatonu sai o to ese peleti to ilo ina o foi le maliu mo mual o la na e kalesia ia e matuwa o te le ilo voi pe kanga ile e whakasa ia makongo whasa o ngā laku whasau so I thought okay o le au tango nei apply i ai e tātou tū ma tātou anga nu o na o lo tali tono ngā
ele ai se isi kaimi kako ke koe whai ai se whaalolonga maua lunga i ka ngaka Samoa ngai lor kaimi lea. This is the last time koe vai ai se vai. O inga o whai ai lau whaalolonga o le kaimi o ke saval o ke alu e avele maliu le ainga. O ke whai ai le ngangana sa i kako kumka. Asaka ma le atua mole mau mai a fo ia ainga sa matu whai. O ke savali luma o le whai mai o le winter lo loko i whea. E sa pari whaasau au. Sa pari whaasau onga o ke manga o inga ia ka ua kui ka ngaka e ka ua ia ke au. Ia ka ngaka le o le Samoa. A ulakula e ku fo ilo koko i luma o le whale o le ainga le mawhai la unga iai o ke whaangoi ngoi iai i se hawa noa se i urufia i le maoka masoli le maoka lea se i moli aku le sao. O le ua. Pe o ingala pe o vaku. Ya ngau kikilo le lipule o le sifal maliu kako ku. Ya nga failo le ilanga fanga ilanga au fenga. Se o fakai ka i mele fai mai vui o Australia. Ya vai mai nga le kasi ale aso o mai foi le pi mama foi le pi fani ala ko me lo sa vale ku mafu mo ko o lu mole. Ya lo le kala ya kaki. Fai ele o se me masangi kako o ka fai fo wala le ska o ya masangi. Just recently nga ko lele me Samoa nga i Australia o nga o le manga o nga o le ABC TV ma SBS o nga o documentaries nga fai na mga o miai ia wa mai au nga pu ia fo ia isia ku cultures ai mga wala i Samoa ia o nga la nga face fai ku ika ia nga kai pawala le o nga nga la le ale Samoa and Pacific Funerals ia ngau koe sa wea e fai ia pe nga wa ku le nga mai moi ko ke lo nga kai lungo le o lo nga ka ko nga sa ia inga i fa kingo i se awala ia fai i le maua longa o se me ke mafau fau ia e koe pau ale o kai me fa kingo pa fonga mai voi la i si ia pe fonga fa ke lo is fai mari pe kala ngo i ka ka ufeo ale o nga ngai si dia ko nga mali mal kai mi pa ngo ai kala ngo ai lua ia fa kingo nga la nga maua longa o nga ka ka o le Samoa ai ola isi palangi ma ku fa kingo ia fa makala ia ile le o nga fa mai ia fa ku ia e pule o ko a ko manga oi ia fa kingo konga I did the royal family o konga la se le mali nga Brisbane so ngai vai ngai e pe ngo ku ai a o le wingol kala konga langa le ofisini ia o nga se me ke faia ele o le kupel ka ola kala la vale avela o fengal ngai o kilo ko nga paul melo o la le o kam fengal nga pe au ka u i Australia ola o pule ia na o mima ma kamai kil fa kingo ngon sia ma ko foi kamai au nga ya ala kala la vale fai it's not about the money but it's about the service because I'm a lie ia nga kai le o nga ngai fai they will always fa penga e iskai me fai mai ki ngā le ainga mai ia o ke ale sausi o si fare kua sausi kamaloa koe au mai le skeu kusi e fa koe pole ha e fai mai o le mako mali e whakingonga le mamalu we never thought it's gonna be like this yeah, well, that's what I meant it's not about the money it's about the service ia le kala ku le fa fonga mai ka ko ki u fa pe ko so nga la ku ka ngo e maka u ka le ole taua le fa fonga mai ia le ngai always lava o te fia fisilingia tasi ia nga taua o tatu tua ale Tautai A'e o le fa tala no ina pe fa fia ngo faile o nganga male o nganga wa ye tua ele mfai le skaka maria e to pe la to inga tua ia io o te fa tu ta ia ai se vai ngore o nang fa pene yo no te talia ino te fainga ngai o luma fo ile ta telefoni luma i se official i intanga ele o se situ ai o te fa tolo pulo tolo awa o ke boki ngoa o godfather ia e ngata i fusi wale selingi ainga o kama fo ile nga o savadi ko ko e kapungi ko fe ko ele mau pi malu e lui o vai lá e quero que o cala e fe le yola e fe vale asia ta maria ta o va ne fa fonga mai lo tatu tunu ia ua
o valu e nei maliu avatua le matou o nanga i Samoa o le toe miela se langona mo le toe avenga i ngisi fale maliu la o uli fa tino mai just recently mo le toe foi fa ia after ye toi le fale tua ma le no falo mai se foi o le o ainga na lua o le sunga le faifi au ia swasua le na matu Samoa lona maliu ia o le o makua mo le maula fa ko mo le mauela Samoa i se au nganga e a maka mai al kaiminga piki ai le malai valele se longa o lafo i kingo maliu ia fa maku ese o le momoli le mota o le mako ko aku ko ave ile escort ile falsa e mau ke kula i fa alo i lava se mai a lenga luenga lai fa tino ia mau o le taimi matou te bao au tai le matou o nanga ia pe kai mi uso le pese o le amakama e o konga le mulo le pese ia nga mako melo la ia e fesiri ala fa mai o le tu malo le fa fiao a sia tama na fesili ai tanga te fa mai e fika wile me o lo wifo i se kanga ka o maliu ei o fa kulea la so fina ngalo e ia se a fai e ke alu e ke ifo nga i so sa mela mai fai pe ke alu i sa nginga e ke ifo you know to me o kangaka le o le kangaka ale akua nga fai ia le o le mako fa lo longa o le fa fe kai o le mori mai mo mako la ngonga fa fe kai ia mal mako fu fa ma vai nga le kangaka le langa le la ko fo i le menga sa we so a fu ka u fu nga me wa ile tulanga wa lo ta u ala vai o le fa ta u ina wa le mato moto e fa pea the dignity of the deceased is our service longa winga o le fa lo longa lava ya la ku ile wa bala wi ile tua ya fa lo longa fo nga u fa nga ionga ainga ma ilato ia ile kumulanga fa lo ka ko we ma bulunga me lo fa lo ina nga fa lo se na ia ma ia si va nga amateur tatou faʻasoa e ui o na wa tatou wa fe ai ia lau tutu bra na ga funi ngalo na faʻasoa tai se uma tititia uma fontu fatasi tatou advertisement na le tatou Samoa and Pacifica Funeral mai sini Australia ia ona failo atu foi la ia le fa onga le tautua le mare o nanga mo tatou uma Samoa o lo afiom papa au na fo ia tunu Australia a isini ia tau lava le fa onga ina fo le tautua ia o le yema se mai malu a ko au Samoa fai ia e sira fia e fai ia malu la tau sira fia le ia le mera tupu le tau ia na ilo to inga me foi le o le wo kai me ka wainga fa alo le me ai sa vali oisi papa langi me stanga te tu vatu mali to le ila kona lava e ot e le roa fa alo man tu ia ta tu lava tu ma nganu ia ai mo le fa malo tatou mai le o pasi paketi mo le fa malo ma fa tele ia ile parliament o si tatou to specifically le fionga le forfeit lai fa tele la fionga le fonga mota au pau ia mo pola lu tafua fa tele la fa to fala inga ia wa fo ile tawava meina mo fa ton flowina ia fela fo inga ia wa fo ia le tau fa pasi ino le paketi tala fa tau auto to pe fa mai ai fo ile nei pa inga la tawia tawa tu pa inga fo lona lua fa tai le sui pa le mia ia tatou sui pa le mia lua ia ai me se foi o le tatou fainga malo ia o fa tai lava le fionga le pa le mia wala ngai le ase me le fai e au noa ma tulanga o le sila fia le fionga le pa le mia ui o lo motu le taula a le so lua ngona ma ta mai foi ia so fi ngaro voi ia misole taua ia tulanga o le pasia ina o le paketi ma tulanga le lei o a foi ni tulanga na angi ai ma tau te vai foi nisi tonu ia ile asore na fi le ia taua ile mai ka wa kule amakanga sa ira ma ko e feu i pa mai ka ko foi sa wanga kule epa ia ma foi ngai ku foi sa kat mai po le ali pa ke ki le la ba ai ingon fa nga solo
salo kasida so la so mara so mo ro e pasio mo fi al pake onga orkelo men kaulanga langa ri ko ngai e foinga mai o focus i le pake ki fole a ka compare i pake ki wokia i laula ia vai sa pe ia i dei la fa mo fi ala pasi le pake ia e fa kai la flafo fo ia mo se foi le la kolango le e fai ngā malo wala ngai e fai siwa kope paki wai wala maa singa paki kire fai e uma ya yungi a makai maa singa fo ya uma ya yungi o whapa a makai da ia leo kausanga ako e peche i ora unga ia mai kau e reo se paki ki ngā whape ngai ini kukua ngai wha e koe koso te siaso se kasi ya mese la a fufoke le wabel paki le sa fai musa wanga fa ka po ke lo afungi o sui no winga la a ku sisi kupe a fa so de fa pa ki pa la ngale ka o musa wanga fa ka po ya musa wanga mo fo inicia fa puder o mok ma lo fa chai vui ya so un fingalo masalo le nga siria leona ona mawalunga ile mai moanga ma tapo ingal tatu tunu asiata ma Malia taua. E wia ina tatou isi teimi e kalangola ko e ngiva kako. Ona o le tūlanga wo ile o le kinganga nga malama i le va le siku. Ia e kamu fai ai nga ia au maiangi kala wo ile. Ai te au lava ia. O se lu i tau le leifo ile le kako ka pengeka. A o to e se ai le fionga i le li palemia. Ona ua sila fia i nei e tuila e pa ma le HRPP ma le itua ngai e me se fo i o suitu to tasi. E le ulangi se si i le safa inga le al kapengeka. You know, the confidence i sui mamalu o le palemeng o le kapengeka. E mai se ai. O le momoli mama te mala fa tai anga i le fonga fitalai o le mota ai i la tilo asiata ma le ata o sawa tala masana o e toi e a fo io o le smartness o le fonga fitalai le onga manko fo i fonga fitalai aku seli o pali i ele i sui fonga fitalai ele i ai sanga studying a faya mua se e ai loa ilunga i le ngofoa ngā luaku lava ngā olonga malama maanga whaaloia whaatangata o le tulafono lenga ngau avea and sa rely fo i mea umanga i le ngā luenga whita le whailo tusi a le fonga whakalaila le o se engei ai le iwa uma vaenga ua uma fo i kusi o le palemenge ma hansar la nga whai kauai so le kelela le ole o le afo i o le senga o siri o sunga ia pali ia ma le sui o ainga i le tai mo le fa malo i le koa e me se foi o le shapo me uma sa ngo ia o ainga sa ngo oke sawa o nga sa ngo fa kai ia mo le fa malo mal fa tai po le fa malo mal fa tai oka maka kia le afo i le tulanga sa ia il te inga ia a sui palemia ai mai se lava ia i le o lo lautongia mo le taimi nei e vea ma sui palemia le fionga atu e lupe malo e lua sile fia lau kala i le mangai o le vaenga lea e le kukusa la skaili o toe lupe o le tangata e malu matoa le tui ngatu o lona finangalo ai saula ia murpola ele ula ese se vai ngale murpola wa a inga se ia murpola e kalangoa i on ko finga fa minska ko ki kia va pe mai ia sango mai murpola va ia wol fa ko fa valvale ai fa ia fa valvale ko ki kia sa wel menga le se senga la lea lo na winga o tatou wa ai i taanga manga e lua o le toa fi mali e ma le anga whaata mali e anga whaata mali ia le
le tausala fo i vai ane le fionga ia mulpola ai sharpal tu mengon finangalo so stai ia ila nga fa o le pa ke kile wa pasia ia na le balu masina ai fa ko aka ku se e lola le ile budget au ku ia pe au ku ia inki malo fa te o le si vai nga ta wa ila umai tau tu le ata wa ma vui pasi ai se fa nga solo le ko ia totongi ma nai tangata whainga luenga ma le to tele fo i la tau o le ai e tele na whaitio ina tū langa le tuaina ia wa e auru ta whenga e se le futia vai singano e a tangata whai unga ma whai tulafono ma lunga le whainga malo e le mautonu ia ai usatia e le maa le fua ma nai tangata whainga luenga le malo a whaftainga lai le pasi ino le pakiti ia la toe whanga solo ai le tūlanga la walunga ia le tūlanga o tangata whainga luenga le malo mi skola tongi ia marisio vaenga sa foilele toria ia ona o le pasi ino le talo le tupe whaftai fo ia ia o le fu mo mai tau atu mo moli mawina ia fela fola fo inga me sio sui fo ele ngata o le whatoto ile tu sa mo tasi ia o sui fo i la tau o le HRPP o va tutto telefo i la tau o le confidence fo ile le tu lunga ele ngata o le fast o la tau fo le HRPP ia to tele o i la tau e tu la ilunga faali e vai ngai ai si vai ngai nga pinga ka ule te lo pena lo maua e pe wa tau fia ia le tai o le to ngai al fa fisili le tu fa tu vui wa o le vana e bol muri tai de me o fa porkiki te fa masunga le to ngai ingi si men ko ko mo mo fa fa fe le ku e ku la e pala aru ma e ser nga la vai la ku e ni vai fa wa pe cha tau tu pu mai la me le le fa si fo mai ngor fa nga malo den te nei le tita inga afia me a pe la ka wonga masangia e foi la fa ngor tala le to titia o lo ma ave lo ma la ai ngo manga o se kopu se o fia va ai po ai kongula e o va nga i chapipi a so fina ngano vui sa tu mo ngoni to inga la fonga fa peni ma fa fe fo fita la i la fonga i le upumoni le va sia tele ai sa ye pe foi le o fa pe o le kusa o le proteste fai ai tonu le nga ia o SAI e a foi ai le palota ia mangingo le lei e o le mauka la o le mauka e li po iei upu o le a foi o le tautuina o le tunu ue ala i vaenga e le koe ka alo whaakama vo isi asia tama ale a tama e wa a fai aku ngela a fai ngela o le fisili e kua i fea le melo le ku a fa mai ku ma avele le anga that's contempt of parliament e ku inga me foi ka mai pe o le anga inga ia fo u fa inga malo fo u parliament e mal kulanga vai ngo penga ia meu kala vo ye pe o pu masange o ko ka ba le ku ma la fu lo le ku e o kala le vai ma le usunga ai ele tupu wa a paulo la me so mai ai ia ole avakulo la vo se finga lo palmenge inga ia fake uma ave se uma lola ma ko wale bumongia ole la va foi kumalo ngi be ole le wangama pe ole la vi forme le va en lo fakingo el fai pule al fesiri ole nganga le ole kumalo te kai ele se a foi se kai mi foi le fai eu nga mo ka mo aku kala ngo male kumalo ko mo mai foi sa fai ko ngol palbe ele o kala le nga fai ngo ya tel to yo se vai nga ile tu ta un tu fa lo isa mo ia vai nga sia tama au mga wang fai mai le nga ya wa u yo o ngiu me ya la wan o le fese ma ko kala malo kumalo se fai mele sa vai la u del male ko mega ka ko loko a vai lo lava o vai lo le ya o la o wese ko ke le kulia wala o wese so o wese o kala ngolo kumalo e ala kala ngoa ko le kumalo e fa meri kumalo ya le ai sa ko alu ko ngole uma ngalo ngai fai a kom salo kamai
ka nga fa le le e musu ke wa ku fa ku le ku malo fa me lo le ku malo ki angi me lo ye sa fa ye se I ba ku si ka ma ave o langa pe le nga le aset ma fa fu nga me tatou tu ma lo fa tatou mai petitions ye o le fa nga palota o le va ya tu vui mali atobo o le wanga ina toi fa au mai tua e tasia le petitions le alu le tau ava mel te mine le wo reserve le fa unga o I safata tasi le tu le mai foi le fionga minister ia anapu se vete a o le lau tu va ya tu o le o to ave tua ia le ia fale alili o ga tu le wa to ave tua le fu ma dia ia le ye sui parmia a ole ave tua malie la le ute fia mana o I solo vidanga lo ole ave tua fa sale le anga lua le tate vai tu la ole tustusi mai e le observe Samoa o le o mana o ma yo ia le fionga ia mangere se kati fia wi e ave tua ia ona te ule va ai fa go pe le ole ale before ringa mai o lo o mana o lava ma musu ia le to fa vai lua le uti vai tustu singa le au mai pe e musu e mana wa eu ese foi ko nga me ko vai ko vidi mai le akale na pe ye so na fa maunianga ma tulanga o le vai nga o le aso lua fina ngalo ele te mo mo le utato fa so I mene yo o petition se ave tu fa o tu a o le la tate va vai tu la fa tonu la va fa msinonga e le fa msino ia loia usa pe ave kuwa fai mai peangi ni mafu anga kakau mo fai mai ko kongu submissions e mafu hai reasons ngai o le winga lau te mana tu mai tau te fasoai mo o le asa mo fato fala inga I lea mai ngai tu la mai fasa le nga lua fa pe mai o le manga or kangi ave kua a le ai manga or kanga lenga fa yere kangi pi for nga manga o pe o e fa masino ya le to e ka uia o se mele lei o se mele lei wa langa a fua ku I kangi e baru ye nga ave a le ko te nga le lua la le pa wa o le case le po singi ma tei ia ma case le o fui mo Maria ma fui mo Tito pe nga ponga o case si ke lo le fa wa al ke le wa ave ku I think o case foi le o le sui parimia ma oi foi nga ku frali la o manga o le famasino e ba ko se mafu anga ka kaula wa wala I onga o ko restore le case le e ka la ko ia e lo me marie o lo ino o me mo e ka wa fa o case ni langa I ka la ko la so kula fongo a le so kula fongo fas e so kula fongo le chapipi a fa pera fa fala e case ni me se me fa ie la ka ko la fa pera o so de kula fongo ai fai meria lua o fonge o kanaka ia mo li mausa la ko venga mo fa ko singa ve kupe o ka nga fa kula fongo le malo e fa sala I kanaka ia of course fa sala kanaka ia ola ko septinga ia lo la ko kalianga ia me wai foringa mai e kula fongo fa sala sui pa fa ko singa ala ka die va nga ia ve kupe e ka la e pe le paren a fai e se kula fongo fa sala I sui fai mas kula fongo fa sala I la ko wala ko ve kupe male mo kingo o kupe fa o fai nga palo ka me fa a ye ka ye ka fa wa ke singe langa I ka kala so kula fongo malo a fa tai ale to wa voi so vinga malo ba tai ole beta upule nei ole om kwala ngo inga le vai nga pe ona sauno ia ale ataua si le voy a siaka e koe avelo equal case kaka o inga uka umelo guilty ka ko karango sa o ai maka upunge nga mafua o nga e alu e ave lesi kangaka ile parliament o ile a fo kula fongo o nga o lo karikonga nga kangaka le e a fo e fair se a oila lenga anu foi lo kangi ai ko ave ku lo kangi ilo karikonga that person is guilty e kaupela nga
o nga sau pe o ke le fa ko ngol le kula fongo a o le me kau ngai ai le fa unga sa o ai common sense wala ko ya me ku o nga o le wo ngai lo e kuku aku mela wa mai oe e fa maungi ai longa winga la o le koe ave ku o se kangi se kangaka wa kaulonga fai lo mal fa unga fa msingonga ai well now we can tell that you were as guilty as o longa winga la o le a vakul fa salanga mo oe ai ku mau pe fai pulo kangaka le na langa o le wa o ele kangi o ele kangi le la ua e va ia kunge la ma ngai le beleng sa ngo ia le akawa o le ngo e sa ngo fo ia o le manga o ia fa msingonga e avakungi mafu kakau langa ele o la ulo ka konga o la masalo salo le o la ua ia le masalonga o fa msingonga o kaka kongwa le kiuti ale la ko avela ikua o nga fa pele fa pa fala i lole maka upul ngei ia le ia se la ua le la le se la ua sala longa winga o la ua ngai lole le se fulu limba ka usangai ele ko e mfai un ko alu se kofi alo lo vale ka ko kasi asiaka fai se pe lo volele we agree to disagree on these things inga ia mauki ngoi e kangi lor kangaka you will have to pursue e koe avelo kua laukangi then you are guilty ia le ngang falo ua fai nei tulou o le upu marangangana tu sa ua fai masasa nei mea ua fai masasa ua fai mafaaleanga palota ua fai mafaaleanga ainga langa ia isi ainga ua matua ma lepe mai ai i mea o le futa va ia tu o le sita ngatale na te io ina na va tu pe ai palo tai fa pe me fa mtalang todos futa la korus furu ka la le me na va tu ma ai fa mai na fa to no ina ia palo ta o le winga la le na te fa ia tu ia kai ko mo fia ngi palo ka pe aka ko sa o me upu ku sa pe fa pe sa o fa ka ro palo ki o fu i lau palo ka lima ka usanga longa kau mo longa ai vai ngare kursi fuka la la mena mo ai ia te ulaia o cases nei le o vai tuai o le upu moni le a tau mo vui ia te au personally sa silia o nga wange yo e fai ngi mea a foi le masani ana va tu le tu ala lo ai fa tu o mai le o palo tu lo loto le to fama le utanga ai le ilia inga ile ala pe upu masangia ia po nai va ai awaria inga o le ala waria inga le ala langa o le anga nga va kuare ko fama fa ka wa mongisi fa le kua so pu le kua a o te lo le na malo sia ma ye mana tu e ave wa le o tala no lo tele le fa pito manu ye tas ai o lo la i fo ngar fa msinonga e le ki yo fo ilanga ngau mai fa msingo a mai ni mafu anga mau tutu wala yo nga koe ia ja vo ilaia a fa pe o le walu ai koe fa au ikua o nga ua koe amai ai kokongu le upu e ta o le tō whama le whautanga o ka se fisiringi a o whealanga iai na ngā mele amakanga le teimi ai le yo i whangar whamasinonga sa le i maua e se ko whama se hukanga na ngā kaimi ai na tope lau e ono o le ano na mafuanga a wa ata wha e tuai now e mawhaiong ka ko whapei fo e mangaia kau sirfi le mu ai o le saua ilo mara o whafsiri le vui mali e tau o le porokiki e Samoa o vaenga nge e koru ua makua whaarua whesasi e lava ai au maiso rua finangano po le whea tonu o vaenga nei e tonu e ka kau o nga kako wha mua inga i me ka o porokiki mua o karikongunga wha keri sianga o e wha mangalo lua o le anga nuu ma tatou a whaaloalonga i tau o le vā whealoaloa ko wha ma le ukanga ia o lai paunga ma le lona tolu rule of law tatou o sa ili le wha maoni ala i le tulafono o mea ngai e koru leu kei loa le ua matua fefeu wai po o whea tonu walanga o le mele tupu mai a maua haku resi kai i le whaakeri siango ai oso apor ko wha
a maua mai le kofa ai apo mai I le pe I feka pe ngi kuringa me fai po I mene to o fisiri la o le fe tonu e ta tau ona tatou fa mua mo le vaenga tau porkiki ma fai nga malo se menga se rua fa ko fa la inga rua fionga da fai kofa ya le tau am tamai lo e mali e walanga o me mongei e ko kuspai o le anga ngu e fa ngai le pula le mercy ia po se kulanga foi le o le lofo se me ro kupu mai ya e fa penga fo la fa ke siango e fa nga fo pula le mercy forgive fa ngalo ia fa mangalo le pula le rule of law o le pula le justice ai umakus pai e fa alo la le langa uma fa ke siango il justice nangol justice ka ke kusa uma ia langa fa ke siango ese ai ko anga me loku ia e fa no facility me fa ya a le langa ngu fa no facility me fa ya a fa singo ko la me rule of law e a pa lai so se kanga ka po ai la va e pa lai so e ka la ia e ka ua le ngu ka ua fa ke siango ai ka ko kuli ma ka ile la me ko wal test o la me ko man e fingano le jomo I tia mese tofa asiata ma ne fa fonga me lo tatu tunu ko isa le ia lima se lau pesengero ulang ingol fin ngalo le atawa o tele te mitati fa so ai asiata o te tala noa ele mele nei e atala noa ia ka kukal ngoa ile ami o kongo le kua ai mawalu ngai le va felo lo o ka ku fa longo fo I mengi o ya le o nga se maka upu kal ngo inga kongo se e kalesia ai o lo inga sa ngol fai fiau fai mai loa ka ko e kalesia ia fa malia langa o le o fa lava le amoa sa ngol o le a fevela ele mele ai fa fele ku ai au le mioko pe o va ku ia o le fa ngai nga se e ka ko o le ka ko ku ma ka ko ngu ai mai se ai o le kulanga ai mengi o le pe o ka ko kalango ai le nga au nga me uma ile justice le mioko fa maongi au kako yo fa bela venga e o te tala no so voi a seta we fa fonga iva pena foi le ate le upule o te foi so o le moka le live I parliament e lo se moka o Samoa o le moka o le parliament o e kalango ai le lei malanga inga I luma o le foi il pengo va ku nga umanga ka le pele HRPP ma ma fa nga mai le universal suffrage ai kia equal ka ku mal ka ku ngu sa fa ia ile malo Samoa longa wingala wangu mera kasia le mi kongo le ku ile kaun ko e fa ia ku se me ai ko fa pe mai o le langa fa inka o le ama kalango so o pal mengele o Samoa le o le mau ka Samoa le ka ku ke fa lupe fa pe le kama maunga ainga malaku kama le usonga ya ku momo pule ku au malaka u ainga ile kai ma le va au fonki le mau ka langa Samoa le mau ka le parliament ile fio lo fionga le fonf kalai ya kai ngange sui fonf kalai lo fionga le di parlimia ma lau ka pengeka lau foi nga malo ya kai ngange ka fkolu o foi nga malo o le mau kai fa wai ku la fo ai le se mau kai fa ye se fa le ngu la ngai le sa oi me ele sa oi me il ka ko pa fero la I wa ngai lo fo I fai le va fero la ia le se me la ia le ka ke va kungi e o ko fa ku la fo ai ku ai lunga ka aki upu malafo fe la le ngu fe la ngu ia pe le winga lo kai ka la ngwa ku va ngai ia ka ku fa ka ua le rule of law o le justice lenga ai ka ki la lo isima ia le va ngai ka ua sia ka il kulanga vo le lo le bribery
se o ka kongo ka unga molia mengi o fai nga paloka o ka ngaka ia nga o fa se ka ngaka le fai pule le ka ngaka le e run o ka la konga e ka kaunga molia pe langa o le nga lainga o e fai ai umange va fonga vai ele mengi e fai mua le kangi ai foka so e muli mau o longa winga e fai ama le ngi moli mau ia me o longa winga e penga va su e mai lola ia lea sau lol ka lea ka umai longa winga o le bribery la e fa ka kongo al ka le nga lu su e mai ku pe o ka kala onga kinga inga ile ma umi e fo i fa nga me ol pal menge la ko kalu ai ia le au le kuoli le pe o le fa ile upo le ku vo le o kai mi e ingua ile vale le afo o poko anga le laku afa ia ku fola me ai fola ko se fulu la fanga ma la ko kai ko lua yo sisi le ma le sili mele asia ka ma bre ata o mala wal fa fonga mai Samoa ma le sili me o vai ai e pe i e a fo i e fa o ngala le vai ngale le vai sua le e fa i ngi fe ngai nga vole le pe o ke manga ola ko kongi mai ale i ku pele ia ke au pe le la su e se mangui os kanga i lunga o le kofi o le kungu kofi o le pale menge o le kofi o Samoa ale la vai lola inga fai lola ia la ko avela ku ala o kangi pe afai e a fo i ke kongi mai ia ke o fa sa lo kofi e o vaku ia ke o se limas fu afe male ka vale male langa e le fa pe alo fia sia kama le ata o ma fa fonga mai Samoa wa ka ko va ai le ngame fa maongi le ngame e ka ko vai e ka kala le ka ofi le mal finga un fa ia i lu mor sa idinga le mi kongu inga ua fai aku le e lima sulu afe por se la uafe marka vale le ia ga lola ke fia langa o ia fa la vela le skofia o el skofia le ali kumalo kaka ai fa ngo i kaka la le bualu kongo le parme ia langa fa lola bang fa fonga me sa ia le tau nge me le kupungi i meio ko e ko wa ka ko vai e lima kausanga e fai pure kaka o ko kia família o ko ka vale alau o fa po mai komegi ai mas ele privilege privilege mai on e kia la ia ki se me e a bese se kan ki kira se la wa fe mar ka vale ia o le ponga la nga mo le lave nga me ka ki kira ni lave ku o me wa fo ringa mai le ka ko se kula fonga se la ko a ele ka ka That's bribery again. Ole tuana o pata tu oni mea. Wa yai tala, wa yai mau, wa yai evidence onisi previous e tau te lea fea ingoa maswafa. Wa mau wai ta vale. Wa uma na fai dealings ia matupe o mea uma whapena. Ole mea malia le se fetu wai te tauna matua fea fo i se ilo ilonga. Tauna matua yai fo i se komisi. E lau te toi i fo sila to ale lei tua pata tua nei meo fatosina. O le si vanga pito i le anga vui male ato. O le la ua mauangia ka mori mau. Whakaikainga. O ka arurole la su o e vui. Mo makua i mautua evidence. A o kupene le maukua iau evidence. Ngar ka i korsuka la ka i lima suka la. Le nga avi kangaka. O ma e loa. Wa wha le ka ua vaa. E le ka ua foi le se va le wa la de kusa de ka aro camporinga a le fa kali mori mau ia le anga ku o le a wa iloa la ko suafa wa le public mai ngoa wa ta o mai tangata la tu ia o ai tangata nei me wa expose ai uma enga wa ka wa mari o fa pe ia vui ia mai nga si me sa ka vale o le fa ngata u fa te tenga Uma e loa ka maari lie fe su ia ka o loa ma me ka unga ka ngai ai nga i fa au pia la waru de kofi po la waru for kofi. Ale sa me mori mau. Anta mo mai. Le fa tali mori mau. Wa expose la to ingoa. Ngar ka ko su ka la ile a koska se la ka la ku pe ia nga sa ungi o mori mau. Ale wa uma ka faile tio le. Le ko ya manga ia ko ke re pa me ai fa pe ia ma ia ia on sa ia la ngau le o wai ka wari ku malo mengi e uma e sa wafa mai ya la ngore ko fare ku malo o ko fare ku e nala no foi atu
o ki whasasao ai fo ingai mori mau. Ai ole a carry on ai lava le whasiasia i tutono le nuu, ma le upuia, ma le tau le angaina, ona o lea ua whailoa i le larolangi ngoa ka ngaka ianga mo ngasaungi a mori mau. A le o wherorua ia ula o Ford Ranger, wherorua ia ula o tāwhare fau, whailo o whare fau. A koe maua mai le car dealings le nga whaia. O le winga lao lau tanga, o le matua lele leia o tanga, kuson makua lele leia mo tangata i na sauni a mori mau, e tau tino le me utonu. E ui fo ilo lato, fo ilo la lele lei. Su e mea ma le whaonga o le paloka, e su e mea ala o sauni o le aoa e toe mori mau. O te whatu fo i lele. E pei aka mawhau i le whaata me rusanga o le mele, o le matua le whetau i lafa. O le matua le whetau i lafa. Asia tau le ue o lau saunoanga le vaenga le nei, mai e tau walana whaila utala i le vaenga le nei. Te luasi le fia ma le ia tau me sila whafonga mai alo le atunu. Oka. Le kele o le tempt nga o mai a kia. Kasawa. Ku ufesili mai. Whai mai. Ia le tala. Tulo wale le tofi o le mato i tu malo. Alanga e tauna whaila utala le nga e kaunga mori maus whaam kalanga wape. E au mai whamai. E ka kaua i a vui o nga kongi aku ia o e se kupe la nga wakele o kupe walo. E o la utala e whai. Vai. Le anga ele i whaia i le peppers na ngā lau. Le mena u whaia. Na u whaia o na o lau sa ili mā lo. Inga ia mauki ngoa e ku lai mai le kofi o le mako i ku malo i kongo le fast. Alup mongi anga la e whafonga mai i la ko e whaiso o mai e kia ulkalangi. Whafonga mai la le mako sui. Ia, inga ia ma le mako i ku malo. Kalau kalale whai mai a uma o waku le whaamakalanga nga e sa ulkani wha mai sole amu ia ia. Ia lo usori e kaya mea whapenge i e kauonga ngā, you know. I turn a blind ear into it. Kere fia whaalongo ai. Wa a whai mai lako i ngā mele. Ngā mai leo fia. Whai whea la le ku malo le. E le ngā oa unga paloka. Oa u sa avaku se whaolo lo maau. Ia makalia le leile lako. E unga ki ngā. Ia ai kauau nga ia ile kulanga ia mai pero ko nga me kongwa le pero me we sa mo ia siaka that's bribery fai o ke fai se me va pe nga ilo uso la ki pulo vai anga suafa o longa winga e ka kauanga molia u ilo fai ia vui e o maingi kupe e a foi e fa mau ai ia lo ngau o ke alu kofi sa mo ele ai you know por kiki al kaka nge swa e ngo ia vui Seigafolava Masinamua ko le afoa kia e le por kiki mama po le upu e ka ue a ka ula upu e fai e le ka ue a ka unga mea pa wala ufa ngaunga ia i lo uso ma ange le swafa o lau kaukua o umangofo mo le kumalo ia makua kofua ia ie kaukua le kumalo e mesio le kumu ia kala ngoa kule ku sa vai ngale we kala ngo kongwa ia kau o ke manga wa uia a fai engi dealings fa pe ka ngo molia uma fo kau mo langa la ko ma onga ke le bribery ari le ya ka o ko kupuru ma ngi wa ka kala ve kupe ai lo la ave ia e pa ke fo me la mana tua le si vai ngale ngo de tau pule o le si la ka ngakale la alu lum dai vui ele alu ina ia manu malu. Exactly. Ai alu ina ia mawaisanga mea. E mawaisanga mea i vālea. Ko ngā dealing la. Ko ngā mea lea. Wamare tua. Tinana o wiloa o te le malo. Ele mwhaingo pitinga ia vui pole ia tau aswatitei. Ala walua. Ongo lea. Pa ware mea i yengi au kama fo i e oe. Ngā rua vea i henkupi. E oe mori maungu whako singa. Uma e rola ia lea. Wa mau mo mausadi. E ui o uparoka pe le ako. Ale la wale fai tio linga ia mau fa se ia singa o me vale. O le lenga yo me o le afana nau mai mata upula. Exactly. Le la foi la le na te fai tula te tala. O le a tonu se fa vai papa fai le ko inga me. I nei me o fa to sina matulanga fa pe nei I fai ngo fa to sina. Ia ai a tonu.
me alu lava o ia se faatofala inga le leia le fainga malo o tula mai ini vaenga i toe teu ma polisi faalele ia le atua ma okay o asiata o te lango ina i le to fa le ngā matua tangata uma hoi endorse ngi vaenga whaupu whai kaula o ngā au mai kaunga i se budget whape ale malo pol palmenge inga ia whapea ia ngā se fulu afe pea whai o le ua endorse o e lau vaenga whaupu whai longa winga ua nga vaa o e se fulu afe le ku inga ku ke whai alo se ngai o inga ese aku le awala ma le purpose le nga bako e kupele ele nga ka inga molia oe pe ke mangumalo ma le palo kai ke le mwhaianga e alu kongol pale menge ngi kukunga e ke li kui run se kofi e on wha ai ka ua ke le fina ngalo o le ingoa matua le na whaali langai ka ua ngā mea longa winga pa wale o le kupe liko nong whao ngai nga pe si fulu pe lua si fulu whatever pa ule o kupe ia accountable umaka ngaka i vaenga ngi ma ia transparent ia mea uma ia se o i peanga saunga so o palmeng o i palmenge e avaku warfa kai ka inga lei mo kupulanga o lalo bawa mai se o lo fo mai fo iso la ko mangaku e fio o palmenge nga falo malo fa tai lo mai ale e tasi petitions le o mai tau atu o mai a online fa leo le fa iunga o le petitions le fionga le minister o tulanga fa asiso manga I think o le fionga ia ana posivite lo vai tuli e do e she ngai lungo lo page tulanga malau pese predictions o pese mamate po le ale fa tofa la inga e ono te iwa tua mania le vanga le now o te mana o te tala mai lau fa tofa la inga tu solo tu singa ai sea o Sofia i mo ngā ruanga o le peisau o sau whaatofa la inga lea e ono te tafa mai le unga le o Tautuana ona o tō lau longa o reportia mai o le lipoke l'observer me wanga ringa whae nong whesiri ro kai kong lipoke i langa i kele mea pepelo l'observer o whai masinga ki angi ai ngā kawaru lo mga ku lipoke l'observer o ngā le aki mena le lo ia a sebe te ne le fa makana le observer le anga ringa ma fola kana ringa fai ai folinga mai e se fa winga ngai le fa msingo ya fongi ya bui Nelson onga ba le closing remarks ale lo ia fa pe ya wa le si me pengu ko fai onga folinga mai pe ese me la e kulkuli mai fa msingo ese me le kulkuli ko lo ya le anga ringa fai la fa makala fai mo lipo e fai un fasili la ke au le mka ko ngo le o wrestle case le lo ye le i kalia fasili fa msingo e pe o le nga lenga o fai so mo ga ku le case ai ka si e mo ia wala nga o le o ga ko la o le o ga ko le la o ya le fe o fai pu le pa ke ki me o mo la ia o se va fa nka ia se me fa pengi me nga fa ko fa si ku la fo mo ka o ku ne o ngo le la o ga yo le fanga el miska yo ko fa miska ga yo ko fa mo fa ala fa ka le ko fa msingo malo a fa tai le atua vui e te fia sau no vanga le ai a tonu le ua sau no ia le atua mai te tonu ho i le na pa wa le o le vai nga a fa e a fo e uma e ko ave kua i se ke ua who knows pega o kali ka ko ngai me no esa o ia siaka pe o reska ka e alanga lu fai o nga la fa pe e kaulang ko e mau kaunga kongi mai se kupe e ka ia songa kofi ola kongi ku ia soli se me sili le nga makaukia le mole o kalo fai e te lo se fia vui ma le ata le si fai nga man ia fo i ono wa fa tu mana tu faʻasoa o le si fai nga ono ta to le ye va nga le mana ia to nga tulafono ave se mele fa pe ale au se a fa pa lota
awa a fai mai ngei se sa ililinga ma se survey mai tangi mana whauru mai leu rua i kaiminga whai ngei mea o wha a o rua i kangi o whakosinga se i o mai le palota le nei ele iai ma se keisi wa over se 5 furu mon ma sa lo ta le ai ma se keisi wa over wa ku umanga ngaka se 5 furu fa pe o la ku umanga nga whai ngei whakosinga o le tele o isi keisi le paralasi me ngaka ko arua ko fan mo ma so ia dia se tasi la vaenga le leia fa fa ngofie a fainga e malo si dia le 5 furu o paroka lo maro ia i kaka kurua pe tu fo se lau a faina e malo i le va fo i le se lau wala nga kuri le afa o le afa le afio le 5 se lau ia po le pe o se lau fo still 400 o makua ke le la vonga ko inga aya dia mata si fona vanga am foi na sui e fa pena a ele a uma e oro malo e more than 50 people e ke malo ai ele anga va ka le ro su pe more than 100 o kasinga vanga ke le ia ile wa o le sitangat ki nganga ro se la ia vai le recount e fangi le si recount e fa se la o fengi me wa fa o fea lo tu ainga no wingo o ko inga recountinga le sa o kala veli mongi nga fai e uia o nga fai nga il par mi o la uri fo mai se vanga o so mai le la se ku se se fa to ia tia o tara tonu ana fai to inga recount le nga fai le recount le to se la fa se la malo se vanga o upside down le lo langi matanga tala fai ka o mele ona tau va vala mai la ia le o se tu langa o se mistake po o se mena so ia uia you know tasile vaenga fa ta o to committee la tuti sa to liu wina le liu wina le mta upule mania ai tu fo isi tu inga finga le na a failonga e malo ai se lau pa loka ke malo ai so se silava ele e wala nga kang ia dia ai feo lolo kang fo ele ko inga vale nga se fudu e wa bi tau feo lolo ina la tau na nea le tūlanga o le whatosina. Ia mero lo kangi ai ke whaia inga i se lau. E mawhailanga ai alu e sui o mamari se lau nga ua oparoka i o e wha maongia e mori mau mo oi. E le mawhai. Le mawhainga ai alu e wha pia mai. Lau kangi leanga o lau se lau rea lau oi o saka o se lau a ua lau se lau oi o. E mawhailanga ai alu e mai umar se lau nga e wha mori mau. Le te tei mawhai. O te te lea o whai numerator te vai toi mori mau mo te se fudu. Ia so e wa sau fa mo wanga ia wanga ka mori mau ia matulang fa pena o te le tau le ata to le a fe tele le tulang o le keisa sevete fionga minister ono la uta o tu fonga fa msino o le vaenga pitu sili na le mane o le o se me o so pa o so mingiska uno o te le fatu langa o mena tupu momo pe ke fai pule bo uma la fa ka po ai uma mai fainga petitions ma me fa pene ai uma e no to uma ia ina ma to fai ni si fainga palot fa to ia ta to ole foi activating ngal ka su pa se e fai se fu pa se ole se ru to po ta to fu pa se se longa e fa to uma fa si no se no ma mo se go se no ma me mo fa ka ia ale fa go su ko le pa activate le men nga le ka ko paro kan ke ngi ai le fa ia via un fa si no ya que me la puri ko le ko malo que me la fa si usiri ko palmia ko fonskala ya ma lo fa tai ole si mata upu le langa mata vai tu ole fa pe mai le tu si ngai Samoa e le te tau ona feilo ai be faini feilo inga fu le fa ale malo po di official visits ale fionga le pale mia mani tangata o isi atu lu mai si fainga malo o malanga mai ai ilana si ina ngase ai o te faita watu le mai ngor tustu singa e fallinga mai e pei e tau vavala mai ai sa ta pase fina ngalo o le official palmia pe fallinga mai o session official palmia po o session official vai fafo le sa wel tu enga fa mtalanga le tustu si mai fa pe mai o se sau noanga lea a sesi fo ile an official e fa pe mai e le te tau ona feilo ai mafai ni meetings nei fa pe nei
mat ni tai tai onisi tunu po ai lava sui onisi o tunu se vanga na e malanga mai ma mai se sui singia po se sui foi le an official mai le matanga ruenga po tonu I Samoa wa kako I loa mo to se fia ma tu langa o faso sa observe lo ia ai onisi o mata o puele ingisi por calamede me foi na tali le fio gal pa le mia ma tu langa foi pena ai ina ne ino numi ai ma fo ngor to tele ma fa lu fisa sela na manatu ta paso lu fina ngalo ya mo le vana e tautua malo fui me se vusunga le atau am tu lo pena ora se va to fala inga ile vainga ai o yini vainga o solia o mafuai ona faitus tu singani malo va tai azeta pawalal vainga te una fisilingi ai tanga tai au mai tulafono au mai le vaenga o se tulafono e mafai ai ona tupu le mea o le mai mala mafo I latou o lo ngā lulu e tonu o matanga luenga te tasi po ministry state tasi ale malo e kasi ale kangaka e whaanoi I ai se me whapea ona o se minister I lo lea teltonunga. This is from a common law. I lo lea teltonunga. E sau I fafo. E malanga mai I fafo. Ai olo o iai se mo mianga alanga counterpart. E fia maua se la feilo inga ma tulanga o vaenga whapena. Po ole tulanga vo lele. E ole kakala lea. E whaangoi ma ave I alanga sona finangalo. Anga I le pale mia pe kalia le pale mia. Because o lako uma e kali uma la ko le palmia al visiri e kali le palmia nga ingia ka ka langa makanga we si asia ka la ka wo nga uma le wala ka wo nga fa valvalea ke le me o mai ka o nga le nga ye le si ma lo si la ke pushing ai ku e penga va ko via oi se si o pole ku oi la se si oi sili e se si lunga ko le pale mia I ka inga wa o le mele ka ole ka inga malo ele ka pale mia se si pe is ka kala ki feilo so there was so the boss at the CDAs exact ai e mafai ele mingiska o nga ka pale fa ka nganga ale pale mia o longa boss pe a fai sau ai ese me va pe mo bia ele ela fisiri o le top le o le management o le executive o le lako management o le pule le because nga fili ele pale mia lako umale le pega o vai soli se laka o nga inga le kai nga saule la oso mal mele o ka o fa balea o ai fo ila nga ke fa ko inga ka ngi ya e fa val vale la va nga le le vale ka kala nga ko fa ko ya pengo le winga le ka fa kala nga pengo ra asia le winga la kala la ngai le se me fo ngi me kuskusi me va pe ya e mo mo fo kala ngi e ma fa nga fa ko ngol palai ai le fa nga fa ko ngol I asia ka ma le ka o se vale e pe ko fa o eso e fa ko asio ia o mga fanga le ave mal kupe vai ia ai ko fi ai vo ia sa ai la e fa ko fasio ia ai sa ro kala nga ia ngala welo uma kala asio fai mai ale nga nga le ia fa pe ngala mo le vale e ke le mo fa nga fa kong e fa val vale al vai nga le nga mai kala le vale la nga kala e ku mai ku ila nga fa ro va nga fa fo mai sa e tawa so vingano na ro nga vingano ui ole ka upu le o ke le mo observa o fenga bella ko la ko fa information le fa pe wo ngane wo fa ko le pula reported o report so lo inga wo fa fienga ka mai ele o fa ia mo ko vai sia ka va so ngi mo ka ngo im ka ga ngo ye lua mo ka ga ngo le al fo ngale al palmia male fo male o ka ga ngo le al vai fa foreign affairs on paka ko le ki la ko le pa fa wala nga ele o ba nga ke li po ke le observe
wasa kaungo fai la fa ko se ma vese la ka foringa mai la o mo kanga renga ye luole fai li pokile ia sa la vui me ko ka correct ele fa go il pare mia se wala mal fenga masai pa fa se official bese e sa pare mia ma se la o fai la kusi fa mo ia kalonga ele ka fai il pare mia merna wa asa wat pan mira ko ka ngo mo sin pide singi foi Samoa fai lang kusia o sin pide o me yang ka kan ngo inga lo ngo inga ele ni tinga la ua ka mi amo se le sa le pan mira nga singa mai e pole la vai pole a pose pola por ka nga official pe an official e o la vai official e me nga pole pan mi ele o ka ngo pan mi ma se ka fa ba le ka ngo male mo sui pan mi musila ole kalgom kai musila longo winga ole hala par me fai ole ngala ar manino ia le tau mafui maratua ole ma fa tel no ngana sau no manino ali te tai tasi foi le fatu matuna le nga wenga tu stala la se ona wala to filia na to le terton they chose to for them not to believe ar mangingo yo Samoa na sau no ai le fionga le li pane mia ore la ua feiro inga malaksen ma nei ai foi le fa courtesy visits le fai la lo ma ai le yo kai mon menga ai o si matai Samoa le wa makai Samoa a fionga ya va sama nei ya Winston Peters ai ma se foi on nai sui mai Israel o le mafai le pane mia ke e fioma their request ore maneno ia ora sei fuanga nei le la foi leo matou por kalame mar matou faipa ora fa mangingo ai a fai o filfilia le ngus pepa e fa ngenge fumea ia ka ko o se ia le ora me ora vai kai mi ora fa ngenge fu io e mar fa le anga ai manino a le ave le ia ave sa o le fa to fa la ingale Tautuana na wa Winston Peters longo winga aka ko se si fa punga malia ia observe ole singa ma ia Winston Peters ole singa ma ia makai Samoa o to leo mai asi kulo pan mia ya o que fa foi sa ko so fil valele ko mai wa pe fa pe ia to sui nei so fil valele ko kongi base se o mai foi ole ma o pe foi o matou ia le fai ma wa no ole o nei le pan mia e ui o lea na si mai ua mauaina ia matou fo ia vanoa vai nang ole media ia 24/7 e 24/7 ar ka ko nga luenga ki nga o me fa mai fa sa e ke o ia le media e o ai so faku se vanga o ka kai mai fa fo e leo ma mai fa pena le o fa va nga familia ia ai te ora o te le no para al fa nga ta lo to wa fi fio le mai fa si to tala nei mal pa le mia ai te sile vai nga te tau na fa manino na sau no manino le lau le balito o fiwa ka wanga o fiwa e tau te e atu sto ino vavasa ia wale ai o fia sau la vai feilo ai a fai fo ku le sau ngosunga le afionga ya ui ma le tau o ye pule patu ele o ai e fai o ai e lau lunga ku ala nga fai nga sa fai ku le epa ioi fai ku le epa ko fai ko research it fast food ko sanga los food mongu ko sanga ka wai mi pena ya pena fai atu e fai ngata ona lato reportia ni melele ona uma me uma lo lato ya ore no lo foi ua le tupu ma le taulau o le fa mo nga sa lanto no ya na ia te fa ia te tu ma finga ma lo le pipi wa melele nga manga o ina ia te tu la i mai le pipi ia ina ia fa wa wai me o lanto tu si fa pena ia u le ia te lo le telefone na ma ta pu le o sa no ma nino ma malama a fio nei mo pu le al par mia ia ka ki fa ka ngai tu lo we asia lana si nga ngasi lua ele se confia ele ola ai fatilia ia fainga mamalu male malanga lo ia New Zealand Australia America mnisho tu laita otolava e ola valite mi faia ile vanga asiata male ata ole vaengala o te matua langona lo fa no ai ole a fo ole media malo ia
Because o le teimile nei, o le teimile te tauai ona tūlai mai le media le malo e whaamala malama mea i le general media. Oi a kai me o pale mia kule e pa o le ko anga ia e whaamangingo mea ia le o pale mia le iskanga ka e pe le manga e whaakingo la ko maka whai oi. Their job is to make sure inga ia lako a vea le whaamala manga a nga ile afo ile public male media a Samoa e kusai o se lako fesilingia o lako e free e fesilingia mai ia o le ke sila fi aba felanga leilo o e me o le si me o mai ka winga asiaka paso ia sole e o mai fesili i ka o i kuangai ai koe fo ia anga i le malo. Le mele oye. Ua o mai fesiri le malo. Ka ua koe le malo le wape fo. O le kala muli o le kala le malo. Ai le mo fesiri le malo fa ma koe le malo. A ua manga o koe finalize me uma mai o kai o le kuangai. You must be out of your mind and you must be stupid otherwise. O la ua fau kuanga. A fai o kulanga le media le standard o le media al kako ku. Ya se sila ya ilmi sky angale le mkanga wenga le sunga ya tanbasa o ele ya mkanga wenga le sila ya le anga le ya ma se fai mai pe afa kul malo. Well, your license has been suspended due to all the false reporting that you are doing, trying to damage the image of the government. La me le fai ngole a fai lai le mali o lo la ia spend la ko kupe o e fai se la ko kangi fa msingonga e kusa fa ma lai suspend ele o le se ia ko le senge I suspend due to further actions al malo o fai so enough is enough la ble ka fa popo wa sia ka ma le ko se le me voyo ngale ngam mal me ngeo le ka o soi malika male fi you know, you are so lucky that I'm not sitting there. You know, honestly, I will not take this type of nonsense. Ya ole el tatou me a mafai pe fa pe e tu fo ye ro le ngale ana na fina matua ma sa malaina le tulanga le avui o le tulanga fo le o le faonga o le fang pa utuai le swa u fo o le matua ya ai o la wa ta o to le man ro fa to fa laina e lo fo ia it's a matter of time e fai le process le ma le tulanga a tonu le nga ke lo la o tangata o va ngana le nga ka u au ngis ko ingo o stui le fo mai au ko kuria ka mai ya le uta to vai le to inga ta mai le ya ka mai o vale sa pa fatu o to inga ta mai la ya no fo le se tala e fai ai tu fau nisi o media e lau te matua ngawi mawhianto anga i whainga malanga a le whionga le li pale mea. Matua ona la vai le observe. Taro whai. Wa ona mea uma ia te uto. Fato mea uma wa matua o ona e o ile no fua e saufa iai le whionga le li pale mea. Wa o ona. Io e o ile fatu wa o le sila vaenga. A tatou tufo ia i tutu unga pe afa pea o se finga ngalo le tau au mai ele official MFAT. Mau ke lo official le ma official pale mia. Fa pe mai se ilonga e o mai ai ngi me officials matulanga ale nga ir konsula. Exactly. Ale nga ir konsula. Kulo konsula or kanga finga wengan malo. Ore official na wala or so kanga kongwa kama matunga le. Wala vala le konsula. E fai ma sui le sa ia il felo ingale e uia o le singa ngase ma fio o mai o le makaisa mo ia va sa manaia e felo ai le fionga il palmia por sunga la au del malito o le manga ia pe aka ko wo isi ngana fa io fa fai la unga o le manaia mai sa vai paloli va sa manaia ma le lauli io e felo ai ia aka ko wo le levo fa kupu felo ai kupu io wasi mai ele si kupu vai ola la me ngasu ai folo to fina ngalo ma to fa lai ole ba nga sili asiata ba den sao no mole ole le fesili a ta una fesili
pe o ai na usu a oi na tali ia le ngai sa ngongi ele ole o mo nga manga o latou ele o se me e a fo ina fai ele li pale mia and I'm sure a fai e koa loko ngaka le nga fau kua ingal vaenga le why don't you wait until the Prime Minister arrives in the country ngai we fala e fai e lau kalanga e so ia le la lafi mai kua you know kasi waki ngale ku u ko fam kalanga e fai don't you realize ole ofisa lea e fa me melo ye ole integrity ole ofisa lea e fa me melo ye ma pui so Samoa pe ole vale e ke pui ai pe o ke le ilo se mea po o ka kai mawalunga la o onga this is the integrity ole ofisa lea ole palmia e pui uma ye ka ko ya nga o palmea o ko le fa ai ko e ka umai po ai le malo si anga ngai ku se comment pe a ko loko ya ai on sai la ku e ka u ko le palmia ai we fale faisa o ai palmia ke via mam lama po la mo ala nga fai o kala nga le ele se sio ma ko a ke ro pe nga o palmia la kula su po yo la o kulilo wa ele pe fa ko ko inga ni jolo officer e officer mu ka fa la nga o ala ke malanga no nga singas Moni mfamani iyo tulanga ma fon ma to wa fela nga lengi sem fa fa mani no nga fa mala mala mai na nai vai nga ia ole nganga le wa la yo no man to le fo e fio mai le fio nga ya vui ole ele nga cha o se tanga cha wai longa lana tau tua fa por kiki sa ta pena fo lau lo na sai le pa inga le pa lo te le so fa fose ya ar fa to fa la inga le mar fa to fa la inga manino wa ma fu ai ona a o yo se sui mai Samoa o lo no pia i Samoa mala umala i psychology o me te e a fuenta to faʻasoa mai te tau fo ina fa no fo manino walanga ye le skanga a fai kau ona makwa popole e popole la tunu u vanga ya yo ai fa te fa manino ino no mata upule ne fiafi ai o lo no fo pe mo tatou tultuli mata i po o afea e sau ngoa mai ai ka ngaka e ka kaunga pui le official parmia e o le media ale malo po le asa la ko kalingi mea me tulanga fa pene ya ole vaenga na ole tulanga no ta upole ta tu te afia ole vuio lawa ta fia Samoa ia le ngari foi de mai auto sini de seu pico ma o e ke sa ve ku vai lu e ke Samoa e ko sini e Australia a domingo lo fo metelanga la ngana ye foi si vaenga le taimisa e tau mafai e foi i te tonu lavo o sini de tulanga lava lea i ngangana ai mai se o la fonga ma upu foi le tau fa leanga defamatory o lala o tau fia i Samoa sa lokaina le weekend la o te tala i tua ma o la o lokaina o la tusi fo lau ma sai tia e le mawhaina to e travel se ia mai tōna ulongon mta upule ai o ofisiri ai le so ngalo o le mo final li wa mingoi leo le tulanga e se mai le aku so awa ana sao mai fafo ngai le malanga le ngala ko ngi le mau mai la alu le vale ana alu nei fafo le ngali le o te faia tu la utala e ke a mai ao le langi ma feku ia ile tulanga o nisi fo itala le atau no le ngau ia ma fe atu i Samoa io fa pe ola ua ele ma fa e unga fo anga fo e sao i le melia e unga fa pe ola ua angelu le feo i lo ele ana so fil ngalo i le vanga ma lo va te e seta a va ni fa funga me ta tu no ia ma o me lava o te ona ia ma tu fo Samoa ai lenga e le an fa mo tu la utala le because langa e ni si pe ne te tala sei na voi fa pe o le ile case le Australia o Australia ele civil le i el mele o le defamation but o le baenga le o lo lai o lo o na matu tala noa male KC ma loia o le fam talanga o lai manga o ia KC inga ia
maua uma moli mau inga ia mafai ai o ngā whi ngau lako a ngai i le whamsingo ngā Australia. Tā lai hendo lai lako. O le maka upu lea. It is now criminal. I le meleo i le case le Australia. O le case le Australia. Ya inga i o ingi si whapea mai o ke pelo i le case lea. Le ai. Ele i umar kako case le Australia. Ai o le mafuanga ngā lea wa ngā longo mai a ma ia umar tūlanga pe o nei. Taluai e civil. It's civil. Ia ke lo foi pape ngā i nge i sila la koa. But o ngā o lea ua makua va ai i le o ngā upu ngā lafo. Lala ua avele le afo i le whinga ngā a keisi. Wa ko rua keisi o mele. Inga ia ole KC makua ia mare junior KC ia maloia. Inga ia kalia i Australia. It is now criminal. Le winga le. Ia ai o kakola Samoa. O e criminal. Ia le KC le mele ole defamation. Ia pela le vaenga le nga e pe nga inga ia fa mangingo fa malama inga e ngisi fa pe. Soli. Me siria ara le o sauka kale lo siria sia kai mele wa o kwa pelo ka ko ka kale o e tu ai vui ele tau ba tu lo sau no nga manino le fo te lo stai mi sau no mai le e tu e sa o le lo sau no nga o nei mai le mi ngoi fo ile o le ingei according i ro ka ngau ngau wa e leta e hardware le process ia mali a tatu Samoa voi la lang o ka ko mele sa ka ko yai e o cases langa mua ai nga ngau so kor cases e roer komisinga i kai kanga karea me uma o so kuapi ko lunga prioritize so e moni la la usau noanga a ole me tau ma le mele ole nai fao o kia mai Samoa ko fo ia ku ko o kia exactly wa te loa e fe mori ma wa i la tu nu ne ye lua e sia la fa sa o le fai e tu langa ole e pe fe la no fai lo la so na fi wai pe no fa yatu ele ale to ya fe tu atu mo mai ona o le tarsanga fo ia ale tulafono malo ia te ia ina ia ta otoloa le fatu tuanga ile ilo ma le tulanga wai a o le tulafono la fo ile fa sinonga ai na pauva e ngai mafai na fe isa tala e o foi la tulanga la por kalame o la ile o ta fia in terms o mata por hotel a o le toi faia o le mea lea ma tūlanga o le tau fai ma le tau whaaleanga. Ai le fai le whafonga mai le tūro. Ma ta i tū le lei upu matala walanga nano faia tū le tau mawui. O le mea le wakupu ngai wanga o whanonga i po anga fia poris. O matua le iloa ala le mea le utala noi. Tu sa o matua le iloa ma va lea loa e tau tatala ni issues. Wa fai langa le ua tapu mai le tau whaaleanga. Wa foi ale ai o fa leanga mai le ngi la kana ale ai le kauka ya ele ngi kala faia ale ai la uli le mali to ele ngi kala faia ale ai kanga ka ye fai kau ngofo le ma fai kau ma ko ela no vale ngata mtu lang fa pena o le taimila le wa tapu la le mele na ala fa tanga no i foi tala no po angi me afi fi fa asala la me se pisingi se me fa pena pauna ai wa mai tawina la wa matua le lo fai le tu langa fa asala la wa foi la no le ana vale mar me ale ya so fai so nga al fale tasila na va nga la be ia nga ole la ia to saini fo ia so forele te tasi a no fo i sa mo longo wing o me o mai sa la tau fai le fa pe tati fai tu a fa tu fo i ta milo ai wa le toe ia la o toe va ia nei leo la tu ma sai ni la a ke lo no fai te utu lo le si tatu e no fai lo ia ma mau si kako uso io o fa fo foi mau ai foi si va ngana na po me se ata po me se to wacha foi le la watu na ele io so lo vingala e fai la utala ona sa tupu ya usitalia a fa tai le ufa manino le fionga ya vui lo no winga la ele processa Australia la ngasa o nei e aru le mo le sivo foi le taba foi ele fa pe a me oni life threatening matulanga o cases fa pena la sieta va nel fa fonga bea ale tunu uma le uso hoi ale ata lenga o au le nei
wa u le nei sa o avela te talo i le i cases male maloia i le anga i la ufa mtalanga ali liu upuia i le tatou tu malanga no it should be criminal yes wa ulanga ufa ia o ke manga o i le case lea inga ia awange is civil ai criminal so this is what they are working on plus wa uma ona ioele ia ma o ioe foi I will be standing for this case case there o au lea o representinga le nga fa kau ye upu makala ma me uma ye mal kau fa leanga o nga le la uku o au la uku e case le o usa o au le la la ma ko fia ngai mal lo ya ba nga le ia ma la ko o le fa mangingonga la balea ile kulanga le anga ka umai la vai lo ia ele criminal le mele o le defamation i Australia awa lo ilo u finga le la ngai wai nga koe o mai ngo mako koe feilo ai mar KC e ko lua le tuna KC mal KC ma umai lo well now they are working on it le foi la o fa maungi aku e ka ngaka e nga ave fa liu mai nga meia fa maungi aku le onga so now they are now applying to the High Court inga ia le koe avele le case le the defamation case le as a civil case but it must be foi le fakingo i lalo o le criminal act e le nga fa lo vang fa fo mai samo malo sunga sia ka mes foi lo so ya tau apa wa foi le me ka fo ka ngo nga ki mafai lo la kan wa o e do ha fi kiro wa ai pa le mia sa so le quale ai mo se si le mia sa mo kala ngo pe vi mai o e fa kala ngo mai o e ile la kongu me o kupul mele ai ile si foi ku o que kiro pe sa mo le ngale fa se kangi ele al CEO o pa mia langa o tarmia le ngal ve ke foi lo mari na ai sa mo fo le CEO mo le ma fonga me ma le Ministry of Foreign Affairs ai le fasela kan wa le bo ku sa mo wa ku sa mo kan i langa le fa le anga la boss ya o ke le ro foi la e fa tala nga HRPP i me ko kuri yes ale tatou oi me sa le ko ma fa yes you're right ka kuri o le foi la ki ro foi la i le famsingo city la ko ia e ai se ama lei o ngare ka un mele sa fa e suma fo ia pari John Camelang o me e fo ni no e fa no fesidi pe ai se ama wa rinka ko le o fa ka mo kula fo mo inga ka o mele ka foi ka ko ka fi ko nga po ai fa pe yes ma fo le ma fo fa pe anga le ka fi ngela ia pe ana sa mo pa pe ngela mo pese mo skali mai feo ai nei fa pe o la o ange o la o sifi ka ma le tuona le tala le na fai er fine le ole enana te fai tulo pen o fa tulo o le tulafono a o puna ye sa no mai sa mo a o sa mo fa mai o le kanga kar ngai nga fa nga mai ro e ro soli ena te fai tu ole matu wa fa pa tau mai se fofonga o se tangata tu lou au nga whapae marwhia ngai ngā sā moi tamaita ai sau ai se tu ai ngana whapea oka se ko ele ngā ko ele ma se ata vai nele whawhanga me le tunu o utoi mara tua le mātala noanga ma le loia inga ua sau ngoa ia le ataua the lawyer is willing to come on air with you le lawyer le i Australia inga ia fa mangingo fa mal me ko ngale o fa kwai ile kulanga la wo ile la ko ngal wenga mal kulanga o lo ia peonga onga e sa ngol vai ngale you know o ngei me o ka nga a ka ko ile maka upule ola kala le nga fai e ka kau foi onga molia ka ngaka ngola ko fa ufiufia habaringa le baenga le ngwa ku Samoa because they are now part of the crime le fucking ngol baenga le
ile o au mai le malai va'alele lala ke e iloa la iloa le leia e criminal le mele i Samoa o longa winga o lo walu e ke awai e whaau fiufi ia le sori kura fongo lea man lea ua mangingo ua molia e ka kau foi la o ngā molia i la ua lea sa la kau mwhai inga ia au ia o ke au foi la fia lua la ukanga ka a foi e te feimi inga nga ia kai me o palimia ai kari e kere e manga o la ke o e pui mele kusa le ufa pe aku au alava nge pa mai seisi o ko leo i kangaka nge ma who so ever leanga o lea o ma ua lea ko ke mai mele ma ke akul ka vale wow you know fai o fa maungia ma o case nge ma o molia kangaka nge so as those people leanga la ko 8 and a pet inga le mele nge en haba dinga ngai kangaka so ku la fo ya ilanga fa lo ma lo fa tai o marcha to taimi o le winga na fa tai tele pe no so no ria tu o tet o wa ona na fi vui sa fa to ai lo ai le to tele ma le lalo langi to tele e se ai na ile to no la no fa so ai tu o a ule na fa ye tangi o ule na fa ye tangi tu lo wa sa fa ye tu le to mo fa nga fa tai ai to lo pu lo le sunga le pali i ton tai malangi mana tua mai o la tala foi le fa ia tu mal to tele o to ia na fale anga e ngali le ai to tele o mi ngoi fa se mea o le lu ia ma la tala fa tu au to le nga fo to tele o tu tala e o pomoni ma to tino e le nga na tele tu tala ele mfino to fatino ina pe fa pe o tatou to su ngole mi ton o la fa tai mo mola fa tai ia pari ton tai malang sa ia na e pui le ofisa ole o langa pos pa tato wo ye tu langa fa ofisa sa ia na e pui le tamali anga o le fa masin sili le anga makua i nguki li ele ungali le ai peita wa leo ngatasi le futia ma le umele o le ala le na len to si sila to ilava ele i mafai ona fai se mele to fa fonga i loa o tupu le weekend la lana o le vana ta pena ma avito tonu ia le tamu fainga ale sunga pali ai le i react mai leo le anga ile ma faina o leo ele o John pali sa o ngar tangi o le tangi na fa au on behalf of le fa msino sili ai a faila o len sa no fa msino sili ele manga o ko e kadie fo ile runga ile ia diaula o ina lo na la yo na va no e lo lotu o a ula le sirenga makua isa li imai ma fai pe ia o makua i mau ki ngoa ar finge lea le la hunga mai ngo ma fa le anga mai lo tamali anga me se fo io o lo wai a fo anga la na matua i lau li lo e man nei fo melele ye lo man malama di tulafono tula ya na la ilo na avelo ti tonu videos o mala o le man nei ala la ua matua vatu fa malie ina le mantua o leo o upua ye vatu fa mai le lava mau o makua ke i leo i video rava o lo por kala me la fai mai le foi la o mo wanga mai video o le telo isi video o to tape ila ai fa fetai o mo wa mai ma video le fai mai foi ma o le leo a mori o le Andrew ankelu tasi foi la le tanga tele la fa sanga tu fo ya e o le ar fai lo to public e uta pena tu fo mo e tele ve fo mo i vanga le so le temi fo e te tonu o Samoa me fo nai e tupu ya te o se e tofu fo ma e mo i o le sela pe te tofu tu tonu le potu tafia le fo ina to ave ia tanga tai le tau no ia o io se o to fa nga solo ia ya pe la o tu langa na le ia te au le ia to ma vui o le ha o lo ngo ka inga i sa ili la mi ko ma wo fia lava e tau i le tini la o keisile mo le tau te fia pe la a fai fo i mau ai mangisi o lo a inga mangisi o wo mangisi le fiso soangi fakunga o kala ia oka le ai piko sili nga manga ia se yo u lo ai se si o ma fio ia ni kaimi mama ko tulo a o lea io
o le ai mua nana lona lua ia whaailoa I tangata nei e maualunga le tulafono nei lo mea la te fatu o le whakunga o se kala e whaaleanga I se kamari anga o se isi o le matua fasioti tangata le nā tuloua wa e fasioki ka ngaka ngani me ka o kamari anga o tangata le anga I pala le maa ai le pala le tala le lau te ata nei o te whaalo te vai atu ko mengi e isi e le whai mai asi ata na whai malala por kalami ana po wale lopo a me tala noa e whamai na whamai whine o ana I atara maali ele ni tala na manao o tatou ai la tatou iai o tatou ai tatou iai le me ta o le me o le ola tau wha vitulou ai whata oto atu I lima o le whamisinonga ma au ma whana o leo I la latu tapenaina le ango bakali foi lau kakalo vui nga whai o foi lau talo ngau whamaikanga kau ke la kuroro ka ue longo ngau ronga vui no unoa mali a tau no unoa roka ue longo oise a langa personal langa attack ya kia ele professional e personal e ika ilo ma mention na ko nga whaka mala I langa ngā ruenga ele manga o e maki ma koe ki makai langa upenga ai ua whakarikali e laku roa vai tatou ia ele whape ngare kausinga o kula fonga ele whape lau di tauselu le acting commissioner wa iai le fionga ia afa masanga ma ila tau na whaia suenga le ai o le mafuanga le anga o ko filifili e ko ke apalai whakomesinga you're a public figure o a whaikionga ma mea uma e kau ai uma kua ngo filifili fo ke sau o ke whasala lau ala lau mailo pepelo la lau mailo ua mama kelo I can cope with that ai ko ke whakua loangi kala e afia ai ka mari anga o ainga ma pelenga I ko kere I loa o ke kuri vai mo ukangi le kua o ke kango kau o kou I le kua this lango le o nganga o ia ue o whaifi au asiaka au ke koe kangi inga ngaka ma mea uma le anga e kalifa ka ngaka mai ai ka u le kua o ki ngā e iai le aso e sauai it will come in its own due time a whaila o le awala le o lau foi kakalo ia o I a ao le leio ngi whaamasingo awangi ka akia ngi whaamasingo o la foi e kau ngau mai vakua ue roka wa foi a o foi la ngai whaamasingo o nga o lofa foi le ka penga ngai leo po le ha foi ka penga leo o le ai ai a whaia o la ua I ka mai whaamasingo ia kia o le foi ngala malama mai o le whaamasingo le akau longo winga e le kua le ia foi kulo vui not enough evidence iyo e sau ngai foi whape o la ua mo aku evidence ai o sa walanga ruri whape mai e weak evidence po le adva henga o le ai tulo ai o te tatalo ma o te mautino a o loinga ngai oi mai le tua se mea e au va kua e fiwa lima ele e ave foi a au mafanga o skanga ke fai fai ora una tala fai ia vai nga fai o se lua sau noanga la ufionga vui tau nga mai le tu ole famalo va tai ia tatu vui le fivi ia ole tautua ma le aunanga ole si kangaka e ka kaunga fisiringia I le menengei o le Hansard le anga ngai ai le whaipule ngalau ngai le melea ngalau ngai I le mea kongwa le asiaka o winga kaunga fisili Hansard sili le Hansard wala fa mau uma le ai se mea ngole me mole kai me kalngoa I le whaipule ngai hanga sa wele le anga o koinga kangaka va pengei peanga o wea ko ngā kakai e a fia le mole o le kaumawhai e pungi le sol tulafono so fesili la le Hansard ia e ke inga I fo ila le fonga whakalai lo la ko wha ngoi e pem whainga ka sa kalaku se kalangoa le Hansard se I koso mai fo I whafol le whaipule le lang kalangoa kongua le maka upungi ke leo se whaikala but then justice must be served wa le la vao le kungu le mele ole o sinka mai mea kaloka ku kangaka ai ao ya lako o nga peile o lako o fiki er kula fongo but don't forget o ile fau mai er kula fongo and no one is above the law ya o se kala ku nga ku sai o fa popo ku ku sal ka ku fa so inga
Ananga ia pe ngo vai aku o lo wa ia foi se langona o lo ia I Australia ia e fie mo sa bango ola o e loa o kamaka ule tautau ia no e loa o kamaka ule tautau ia inga ia kalangoa mai lako ia inga ia fa mangingo a kili ai ia maka puleo ko nge I fa peka ngaka nga lava ka pe pelo ka kala bui o le keisi langa mo le o so ar keisi le no langa ese kula fongo la ua ngangi nga fai ai o ke mangao inga ia fai la le keisi ngai under the criminal law you know ya ilanga fa lo bangi kafo o le fenga inga inga ku mo pule lo sunga le akau kai o me lo nga ka ka ya o go ko go wala nga le wo I mo o ma nga kangi pe o le o kali ki nga le ku o me ka wa nga ki o kali ki nga le ku langa o upu nga lafo ere ki nga o pali mi pe nga o la ki nga o ma o le upu le ma fo fa o so nga lafo e ke ola ia ai mo sia inga mai e kingi fa mo io che lo pe mo so pe wa le ku pe lo mari ai e fa pui ai ko ni ore e mo ile la fer cava re di o ko si o te le ilo ai o ke no ai ne se ku pe lo su wa ole pe a nga mene o tulafono e la ngova ko e ke le mfainga e oso e alu fai se su se kulanga kau kupe ho le ko me e mo mua o nga avele maka upu kula fongo once prove ir kula fongo wa open lo walu lo e su kan kai nga e ko ngi mai fale nga ingo o kulanga kupe you know ele mfainga kala kwa fai ka case fa mo e ka wa ku ngu me lo me ke manga o ai ala le fai se case le prove and guilty ka ia o guilty ala balo ai foi ele kulanga o pe o ngai la ngai case fa pe nga lo le lunga ele fai se case ele o kusa la o manga o a fo e kokongi aku le fia milioma you know and yet you know kusa la o fa masingo fo la kale instead o fa masingo ngai au mai ele kali pe guilty pe le guilty ya o malo ia nga ngolo le ka ikala ko ka ke alu lo e fai la ka sule e se kulanga kau kaui kaui el fa la ngai ngolo e ke me nga alu mo alu e mo se kau el fa la ngai ngolo ngo ele proving el fa masingo nga o ka guilty ele nga fa lo no ngai date ia wa mana ia fa tu mana tu fina nga lo le taua ai lo no winga fa pe fainisu no winga ko ngi mengi e ko e nga e fa pe me e fa mo nga ula fala mo me ula ro pa mi ko vai le ko pa langi saulan fa i unga sa vali mai va fo ia lo ia e ko lai pu lo ka kai ko o fe te joy tri wai Samoa o fio voi o ia o ka ko fo I Australia le Sfaraili o te joy I Australia ia se mai ala la u tautonga ia pe ana o fai atu ia o le aso le ko ngul po ai o le ao le 2:30 kai min ka ko fai ka ko ngai pangalia ia ko vai le anga o la fo ko ngai o ma le aka au lava nge o lo trying mengel por kiki langa le ufa maungia mai la fo mai u nga ia u for so many years al kai mo le u nga o fu ko mo le ko mo nga fai mai o kala mo fai mai this is the result of the pressure of politics ia ula ia ngai le le wingo la tala e wala nga fo ko e mo le vanga e fil mai na feto e mo le wo le tu langa fo le matu o so I fu e au te lo le te o le vanto to mo nga mai o le te wa ia o le va o ko a ke fesi le pe bien foi ko la ver ko mo ro Ola fo ko le ia o alu le fia ko mo ro au nge wo por kiki you know oh hai okay va ko nga mele so e mo sa o kala se fo mai le te o le no vai atu o le fasi se o yo le fasi se vatu mo si fa linga ta o le kiki apa o ia te o na fa o me le program
Whapeo whafonga mai le tama, po se tama sua whaia vava o matau po matau. I think the last information na sila fia siya wahinga mai America Samoa sa a fio I ranui I west. Ia ai peia mai de fio ngo lauli o the information na mai lauli te rola po lauli I tutuila. A whapeo whafonga mai ia le tama ia vava o matau po matau ia po o nisi fo sila fia ia lo mawhanau po so se sila. Ono ia isi o ainga mai malanga mai au moto fifianga tutuila Amerika Samoa o lo oi nei ia fia feilo ai se ava no le feilo ai malau fionga po el tama ia po se si fo ina te sila fia se fa matalanga ia mele mai messenger mai langa le se numero de telefone o mai ai te message mai te au messenger ia ona o tangole pa message telefone ia no tangole pasianga I si ainga se to ainga o lo fia mo se feilo inga a o ia nei ni sila ile nei fo I think 2 weeks or 3 weeks le malanga mai la to se fai ponga malanga fa lo alo tala le to fa tu ya Godfather o le aso fa na woli o sia mana me le o pa ia wana na fia dia wai le birthday to you happy birthday yeah to you. Happy birthday, Katrina, Godfather, Ato Manufui. Happy birthday to you, Manuelo Asofanau, Manuelo Asofanau, Manuelo Asofanau, Fa Manuele tua. Hip hey! Hey hey! Oh, na nga pasi sore ko Samoa kwa ia mo le nos fanga Katrina. O le asa me na fai mo Katrina lo na sofan. Ele era ngombenga ile ka waku. Tato fila ile so tayau. Te mo vise ko wa ngo ma fionga buia fa day day. Ya tato fila ile so tayau. Ya oni so tato fasisilanga me so to fa manatu se va kuila so kayau. Mata lo tatu por la mi rotu lo tatu fasisilanga mtatu fa manatu la sota yao ai mo le fiafi siata voi ma songa le atawa matu fa to fa to so fo ma yemlui so ifwa